Tov zorqv yuoqv mienh muoz yietc zungv oc, haiz longc hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yie mbuo mv bung naaiv se doix zuqc leiz-baaix luoqc oc, nduoh norm ziangh hoc lungh ndorm zanc. Oc, haaix fin-saeng wuov norm nziex, fin-saeng m'bung mbu'ziex norm ziangh hoc mi'aqv? Ih zanc siec norm oc, siec norm lungh muonz zanc aqv. Siec norm lungh ndorm zanc, lungh muonz zanc, siec norm lungh muonz zanc. Lorqc wuov leiz-baaix hmz lungh muonz zanc oc. Yie mbuo mv bung se leiz-baaix luoqc lungh ndorm zanc. Yaac hei haaix oc mienh muoz duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Hnangv nor, fin-saeng bun deix ziangh hoc fin-saeng aengx gorngv waac zieqv deix mienh muoz oc, fin-saeng. Gorqv-kaeqv ih muonz haiz jangx taux Lai nyei. Lai maaih gong daaih nor, ninh za'naaic tiux haav laangz mi'aqv. Wuov nyei bun meih ganh caux yie, ih muonz mbuo fai ih ndorm yiem naaiv buangh caux mienh muoz. Jangx yie bingx jienv ciepv mangc dangh buatc maaih deix mienh muoz caux mbuo yiem naaiv nyei maaih juqv laanh. Liemh jienv mbuo ih dangh nor maaih hietc laanh. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz caux jienv bieqc daaih buatc number yiem naaiv fai buatc wuov nyei mienh muoz yiem naaiv gengh tengx orn hnyouv camv nyei. Hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh se qiemx zuqc doic, dauh dauh qiemx zuqc doic. Liuz yaac a'hneiv duqv buatc dongh maaih buonc caux jienv ih ndorm buangh doic yiem naaiv fai aav deix gorqv-kaeqv aengx bungx cuotv ndau wuov lungh muonz zanc mienh aengx borqv mangc mingh wuov deix yaac a'hneiv duqv buangh mienh muoz yiem naaic. Zengc nyei se mv bung nor lungh ndorm zanc aengx doix zuqc naaiv leiz-baaix luoqc nor, aav lamh taux leiz-baaix hnoi nor mienh gong beqv deix oc, mbuo zuqc mv norm ziangh hoc nor, mbuo yiem mbong nyei zungv daaih youh ndiev ndeic mi'aqv, youh ndiev ndeic fai mingh haaix ndau zoux gong nyei, mv gaengh duqv kungx mangc. Mv baac ndau wuov aengx mbuo aengx bungx cuotv ndau wuov yiem leiz-baaix muonz wuov muonz liuz nor, jiex daaih wuov se maaih mienh mangc camv nyei oc, camv cin nyei, zungv taux wuov mienh waanc nyei wuov za'gengh mangc camv, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Liuz nor ndau wuov mienh muoz mv duqv buangh yiem naaiv lungh ndorm zanc oc, mv norm ziangh hoc nor mv baac hiuv duqv gorngv mienh ndau wuov mangc nqaang se maaih camv laanh nyei oc, maaih camv laanh mbuo jiu tong daaih hnangv naaic nor. Liuz zuqc gorngv laengz zingh fin-saeng laaix mv duqv guangc jienv ziangh hoc aengx nzuonx daaih buangh yie mbuo mv bung se leiz-baaix luoqc mv baac se leiz-baaix muonz aengx duqv buangh fin-saeng. Mv gorngv mv doix hmien hnangv nor, hnangv ih zanc naaiv mbuo gorngv mbuo doix hmien aqv, wuov naaiv mangc nqaang deix, se laengz zingh. Yaac laengz zingh ndau wuov maaih ziex dauh ndau wuov gorngv waac naaic daaih, naaic gaax yie mbuo nyei dienx taaih wuom nqaai mi'aqv fai? Ih zanc nqaai nziaauc loh, ndau mbung haic loh. Wuom, fin-saeng wuom yietv yiemx liuz naaic ndau wuov ninh yietv nqaai liuz naaic ninh mbung camv haic, weic zuqc wuom baamh ndorngh ninh daaih. Liuz naaic ndau wuov yiem jienv ndau jauv-hlen, ndau wuov janx nzaangc gaengh hingh nyei ziangh hoc nor, ih zanc ndau wuov nyutc jorm daaih benx ninh mbung aqv. Cie aengx yangh yangh daaih naaiv benx ninh mbung aqv. Nor yiem naaiv Zingh Maix nor, hungh jaa teix zanc mv zunh daaih siou deix la'fapv mv gaengh nzengc lorqc. Deix jauv nzaangc mv gaengh nzengc, camv norm dorngx haic. Mv gorngv ninh mbuo heuc dieh norm saengv nyei nzaaux jauv nyei cie daaih tengx jienv, mv baac daaih nzaangc mv gaengh hingh, camv haic, nzaangc mv gaengh hingh. Se ih zanc naaiv niouv cie jiex ndau laangh horngc la'haaix fai jiex ndau mungv la'haaix nor, norm baav dorngx mv zeiz dongh wuov domh jauv nor, zuonv daaih buatc maaih la'fapv ndui jienv ndau jauv-hlen corc maaih nyei, norm baamh ndorngh ndui ndui jienv ndau daaih maaih nyei. Fin-saeng norm baav biauv hnoi yie mbuo niouv cie jiex buatc norm biauv nor, zungv gaengh nzaaux. Norm baamh ndorngh buangv biauv nzengc huaav, corc gaengh nzaaux. Norm baav biauv corc nzaaux mv hingh fai, maaih mienh gox mienh yiem mv maaih qaqv nzaaux fai, fu'jueiv gaengh duqv bungx daaih nzaaux fai hnangv nor la'haaix daaih buatc norm baamh ndorngh nyei. Yiem naaiv Zingh Maix mv nzunc daaih naaic ninh wuom njoqc haic nor, dorh jienv wuom baamh ndorngh daaih camv nyei aqv. Mv baac mienh muoz, dienx taaih naaiv se nqaai nzengc oc, nqaai nzengc. Yie mbuo bieqc mingh zoux gong duqv i norm leiz-baaix, buo norm leiz-baaix, nzaaux nzengc. Se laengz zingh mienh muoz gorx hnyouv taux yaac daux gaux weic yie mbuo. Liuz naaiv fin-saeng yie mbuo aengx mbenc jienv njang hnoi mv zeiz leiz-baaix yietv naaiv, yie mbuo cuotv jauv mingh jiex Zingh Haiv oc, ndau wuov Maiv Janv Nquenc wuov Zingh Haiv saengv. Liuz naaiv caux mienh koi norm mienh lunx mienh nyei wuic. Mv zeiz mienh lunx mienh wuic, cuotv zuiz sieqv dorn wuic. Nqorngv famv hnamv mienh lunx mienh nyei wuic. Mv baac se la'buo guaax hnyouv taux mienh lunx mienh nyei wuic, guaax hnyouv taux mienh lunx mienh. Yie gengh guaax hnyouv taux mienh lunx mienh camv haic weic zuqc hnangv fin-saeng gorngv nor, nqa'haav nqaang mbuo nyei jiu-baang naaic za'gengh mienh lunx mienh zuqc faaux daaih dengv. Se gorngv mbuo mv dengv mienh lunx mienh wuic, mv ceix mienh lunx mienh nor, ninh mbuo jiu-baang yaac mau. lauh mingh nor ninh mau jienv njiec. Mienh lunx mienh zuqc maaih qaqv faaux daaih nor, jiu-baang wuov ndaangc se daaih maaih qaqv maaih lamh hnamv ndaauv jienv mingh. Hnangv nor yie mbuo aengx mbenc jienv mingh sieqv dorn weic yiem mv jiex Meiv Janv nquenc wuov nor, tengx ninh mbuo ziux cuotv deix dienx taaih oc. Mienh muoz dongh mv duqv daaih wei, mv duqv daaih nyei oc, liuz nor haih mangc buatc duqv gan jienv yie naaiv dienx taaih duqv buatc nyei oc. Yietc zungv yie mbuo mbenc daaih nor maaih 11 norm ziangh hoc fai? 11 norm ziangh hoc dongh yie mbuo oix ziux cuotv wuov, 11 nzunc, 11 norm ziangh hoc, zungv gauh camv naaic mv bei lorqc. Zoqc zoqc daaih maaih 11 norm ziangh hoc. Nor bungx cuotv naaiv dienx taaih mienh muoz dongh mv duqv daaih wuov deix nor gan jienv oc, gan jienv duqv mangc, gan jienv duqv buatc. Aengx liuz naaiv aengx tov fin-saeng naaiv dangh tengx daux gaux weic deix wuov mienh muoz hnamv daaih norm baav jiu-baang nor, ninh mbuo ih hnoi, njang hnoi, ih hnoi zungv hnamv Meiv Guoqv, ninh mbuo ih hnoi zungv cuotv jauv aqv. Maaih camv hmuangv doic, camv norm dorngx, camv norm jiu-baang, ninh mbuo cuotv jauv aqv. Naaiv hnamv daaih yiem Janx-Zei bung mv baac daaih njang hnoi zoux baac leiz-baaix fai leiz-baaix yietv ninh mbuo cuotv jauv daaih fai hnangv nor, maaih camv norm dorngx ninh mbuo daaih daaih. Ninh nor Laauh Guoqv naaiv hnamv daaih daaih leiz-baaix nyeic hnoi mv bei. 29 leiz-baaix nyeic nor ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo lungh ndorm hlauv jiex daaih, weic zuqc ninh mbuo yiem diuh i muonz hnangv, ninh mbuo yiem diuh i muonz hnangv, ninh mbuo zuqc da'nqaang nyei aqv. Weic zuqc ninh mbuo, yie mbuo Taiv deic, yie mbuo Taiv deic jiex lauz mienh muoz bieqc nor se mv zuqc nongc ninh mbuo passport orqc. Nongc ninh mbuo mienh waac heuc nongc kuaaiv zeiv hnangv, boarding pass nongc kuaaiv zeiv hnangv nor se bieqc daaih duqv bueix i muonz. Duqv bueix i muonz nor se gaux, daaih i muonz nyei weic ziangx nor daaih nzuonx nor daaih horpc mi'aqv. Se daux gaux weic deix dongh cuotv jauv jiex mingh jiex daaih nyei mienh muoz, mv buangh hnyouv zuqc hnyouv sic la'haaix. Fin-saeng maaih jiex daaih yietc norm leiz-baaix fai fin-saeng nyauv deix haaix nyungc fai fin-saeng gorngv deix bun mbuo muangx gaax. Yie ih zanc se gong-bou daaih gauh camv daaih se hnangv loz nor, haiz yie nyei ziangh hoc, zien nyei ziangh hoc nor gauh camv aeqv, yie daaih mbenc yiem cuotv guoqv nyei gong camv. Yiem naaiv ndau wuov buonv-deic nyei gong maaih nyei, mv baac yie oix zoux bun ndau wuov gauh zoqc deix liuz aeqv, bun yie haih duqv mangc jienv yietc norm leiz-baaix se zuqc maaih naaiv buo nzunc njaaux taux cuotv guoqv nyei sou. Hnangv nor, mbenc camv nyei. Wuov oix zuqc mbenc camv liuz yaac aengx fiev jienv sou dongh bun mbuo yiem naaiv dienx taaih nyei mienh haih duqv hoqc hiuv mangc ndo nyei jauv, samx ndo nyei jauv, bieqc hnyouv taux ndo nyei jauv nor. Mv deix ziangh hoc se gauh camv aeqv, longc yiem mbenc sou mv bung. Haiz maaih hnyouv qaqv camv nyei, weic zuqc hnamv taux gorngv 12 hlaax naaiv yaac maaih mv lauh aqv, maaih norm leiz-baaix nyei dorngx, yaac aengx taux Yesu cuotv seix zipv, dongh wuov mbuo lungh ndiev mienh juangc jienv jorm hnyouv, ndongc fu-sux Ziouv Yesu nyei cuotv seix hnoi, yaac aengx duqv mingh buangh mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv, aengx duqv mingh mangc jiu-baang njiec yiem wuov ndiev Naamh Bung, maaih camv norm jiu-baang nyei haih duqv mingh mangc mv nzunc nor. Gauh camv se haaix zanc yietv mbenc taux ndau wuov cuotv guoqv nyei gong, haengh douh nyei gong nor, zoux bun yie gauh maaih hnyouv qaqv yiem naaic bung. Buatc fin-saeng gengh goix hnyouv taux mv deix mienh lunx mienh nyei guai, mienh lunx mienh nyei bieiv. Fin-saeng gorngv fin-saeng njaaux naaic daaih dongh mv deix oc. Maaih ziex dauh fin-saeng, fin-saeng ceix ninh mbuo. Tov Tin-Hungh tengx jienv lorqc, dongh mv deix fin-saeng ceix mv deix naaiv, nqa'haav ninh mbuo haih benx wuov, benx yietc norm dongc, benx yietc norm ndie wuonv nyei yiem jiu-baang. Haih jiu-baang haih bangc duqv zuqc, yie haih tengx duqv jiu-baang yaac zunh kuv fienx camv jienv mingh oc, laengz zingh. Liuz nor, ndau wuov fin-saeng, a'hnoi yie jangx taux fin-saeng aqv lorqc, a'hnoi yie mbuo cuotv dienx taaih, weic zuqc yie mbuo gorngv ndau wuov taux njaaux taux mv douc naaiv yie mbuo mingh taux ndau wuov Ndaawitv Hungh Diex zoux dorngc zuiz wuov, ninh zoux dorngc zuiz caux Mbatc^se^mbaa zoux zuiz. Liuz nor, yie mbuo gorngv nor se ih ndorm zungv maaih mienh daaih gorngv waac nzuonx daaih bun yie nyei. Ninh gorngv, O, zeiz laac, ndau wuov fin-saeng, ndau wuov weic zuqc ndau wuov zoux nyungc zuiz naaic mv daan m'jangc dorn hnangv, mv baac m'sieqv dorn yaac maaih buonc caux jienv nyei. Gorngv mv daan Ndaawitv ganh maaih norm m'zing mangc liuz nor, maaih hnyouv mingh liuz nor, maaih hnyouv hnamv, maaih hnyouv oix liuz nor, zaux gan jienv mingh, buoz gan jienv mingh zoux. M'zing mingh ndaangc, hnyouv mingh liuz nor, buoz zaux gan jienv mingh. Ninh gorngv mv daan hnangv lorqc, m'sieqv dorn dauh mv baac Mbatc^se^mbaa mv baac hnangv naaiv nor. Baac jiex mbaaux maiv daaih maaih hnyouv, norm ziangh hoc mv nzaaux sin daaih doix jienv Ndaawitv Hungh Diex faaux guangc biauv ngorn nor hoc nzaaux sin, jaiv lui-houx bun wuov dauh mangc. Daaih nor ninh mbuo gorngv nor, gorngv, o, za'gengh haiz zien nyei. Ninh gorngv nor wuov zoux mv nyungc zuiz naaiv, mv zungx mbuo kungx nor wuov goix m'jangc dorn hnangv. Se gorngv m'sieqv dorn mv maaih hnyouv nor mv haih, m'sieqv dorn mv koi gaengh nor mv haih. Naaiv dauh, maaih dauh muoc lorqc, maaih dauh muoc heuc Muangx, yiem Meiv Guoqv mienh gorngv ndorm, ndorm duqv kuaaiv ninh waac Muangx aqv. Mv gaengh duqv dau ninh, gengh zien haic. Zien nor yie haiz, o, mv deix waac naaiv nyungc jauv naaiv gengh se duqv yietc sic fin-saeng daaih taux diuh gorngv daaih, gengh haiz ndo gorngv mbuo. Daaih fin-saeng tipv deix maah, weic zuqc wuov buangh liouh nyei jauv naaic se mv daan m'jangc dorn bung, m'sieqv dorn bung haic nyei. Liuz nor mbuo ganh zuqc, mv dauh muoc gorngv ninh gorngv mbuo ganh zuqc goux mbuo nyei buonv-sin. Mbuo haaix nor haih goux mbuo nyei buonv-sin? M'jangc dorn zuqc goux, m'sieqv dorn zuqc goux. Mv zeiz nyungc sic cuotv daaih kungx guaix m'jangc dorn hnangv, m'sieqv dorn mv guaix yietc dauh. Hnangv mbuo buatc mba'cie mbaa sekv-sekv nyei, maiv daaih ninh gorngv ninh hnyouv sic yiemc cuotv za'naaic, za'naaic sekv nyei. Ninh qaqv gorngv taux Ndaawitv, ninh qaqv, wuov dauh Naa^taan daaih kungx buangh Ndaawitv, gorngv Ndaawitv hnangv ni. Ninh nor haiz yie mbuo gorngv taux mv deix jauv naaic, mienh gengh haiz zien nyei. Daaih fin-saeng tipv deix maah. Wuov, Ndaawitv nyei jauv-louc nor gengh njaaux mbuo camv gauh lorqc. Njaaux mbuo camv haic nyei. Weic zuqc pou-tong m'jangc dorn zoux zuiz fai baamz zuiz da'yietv se yiem m'zing mangc. M'jangc dorn nyei m'zing, m'jangc dorn nyei m'zing mangc nyei jauv, dongh doix hnyouv zoux bun ninh ndau wuov eix duqv zuqc nyei jauv za'naaic buov ziec wuov guaax douz yiem hnyouv gu'nyuoz. M'zing mangc buatc liuz nor, zoux bun hnyouv maaih hanc. Mv baac se gorngv m'zing mv buatc nor, mv gunv maaih ziex dauh m'sieqv dorn yiem jienv mbuo nyei nza'hmien maengx nzaaux sin mv zuqc lui-houx jaiv nzengc, mv baac mbuo mv dorngc. Maaih camv nyungc gauh njaaux mbuo. Yietc nyungc mbuo zuqc hoqc ndau wuov gunv mbuo nyei m'zing. Ndau wuov nyei Abraham Lincoln, Meiv Guoqv nyei yietc dauh hungh, yietc dauh president, ninh gorngv, ndaangc dorng jaa nor, nungx m'zing mangc jangv nyei, mangc ndau wuov samx dorn samx sieqv, meih oix dorng jaa caux haaix dauh gunv nungx m'zing samx longx-longx nyei. Yietv dorng jienv jaa nor, meih nyei m'zing naaic oix zuqc njipv faix nyei, kungx mangc jienv meih nyei auv, mangc jienv meih nyei nqox hnangv, mv dungx bun meih nyei m'zing mingh baamz zuiz daaih. Gengh zeiz nyei. Hnangv naaic nor, ndau wuov nyei Ndaawitv nyei jauv gengh njaaux mbuo camv haic, njaaux taux m'jangc dorn oix zuqc gunv ganh nyei m'zing mangc nyei jauv. Liuz jangx hnoi m'sieqv dorn, maaih deix m'sieqv dorn baac baac oix yuoqc m'jangc dorn. M'sieqv dorn maaih deix, m'sieqv dorn maaih deix baac baac oix yuoqc m'jangc dorn. Zuqc houc nangv nyei, zuqc lui nangv nyei, zuqc dienx lui, zuqc dienx lui houc. Weic zuqc hnangv naaic, ih jaax hnoi ninh mbuo zoux lui maaic duqv nyaanh jaaix haic, duqv lui-houx jaaix haic nyei naaic, corc zeiz zuqc daaih zietc nyei, zoux bun m'sieqv dorn zorng daaih zuqv jienv buatc la'kuotv nqaengc nyei, buatc nqaengc nyei. Mbuo hiuv duqv nyei naaic nyungc lui-houx naaic mbuo zuqc daaih zoux haaix nyungc? Zuqc daaih zorqv mbuo nyei buonv-sin mingh aengv mienh, mingh Saalem mienh nduov m'jangc dorn ndorpc, nduov m'jangc dorn baamz zuiz hnangv. Mv baac maaih deix m'sieqv dorn bun ndau wuov Saadaan longc ninh mbuo daaih benx hnangv gaeng nor, mingh kuangx an jienv wuov diux liuz mingh mbatc, mingh mbatc mbiauz. Saadaan longc naaiv deix jauv daaih ndau wuov mbatc m'jangc dorn, dongh m'jangc dorn m'zing liangv hnangv wuov mbiauz buatc gaeng hnangv cei, mv jangx samx gorngv gu'nyuoz naaic maaih diux nyei, biu mingh hnapv, biu mingh hnapv, ziex dauh m'jangc dorn daaih zuqc kuangx jienv. Maaih camv nyei lorqc, m'sieqv dorn yaac maaih buonc nyei, m'jangc dorn yaac maaih buonc. Mv baac ih jaax hnoi m'sieqv dorn, mbuo mv duqv maaih qangx gorngv bieqc taux naaiv. Ih jaax hnoi m'sieqv dorn ninh mbuo maaih deix mv buangv hnyouv ganh, yiem ganh liuz nor, mbenc buonv-sin daaih mbienc bun m'jangc dorn caux ninh mbuo liuz, zoux bun ninh mbuo duqv buangv hnyouv yiem naaic norm qangx. Maaih deix nor dorng jaa daaih, ndau wuov ninh mbuo nyei nqox maiv haih tengx ninh mbuo buangv hnyouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz ninh mbuo mingh lorz buangv hnyouv yiem ga'nyiec maengx. Ih jaax hnoi maaih camv nyungc zoux bun m'sieqv dorn yaac ndau wuov mingh yuoqc m'jangc dorn, mv zeiz m'jangc dorn mingh lorz m'sieqv dorn hnangv, ninh maaih i bung camv nyei lorqc. Se gorngv ih jaax lungh ndiev nyei m'sieqv dorn mv baac mbuo mv zeiz gorngv m'sieqv dorn gamh nziex m'jangc dorn hnangv. Ih jaax lungh ndiev m'jangc dorn oix zuqc gamh nziex m'sieqv dorn caux jienv zinh ndaangc. Maaih deix hiuang haic gorx-kaeqv. Yiem bung naaiv maaih deix m'sieqv dorn oix zuqc zorqv wuonx loh weic zuqc m'jangc dorn angv fai m'jangc dorn gox hungh jaa gorngv, ndau wuov m'sieqv dorn caa ninh mbuo. M'sieqv dorn zuqc bieqc loh weic caa m'jangc dorn. Yie mbuo mv bung mbuo duqv maaih mv maaih mbenc naaiv, ih zanc mv gaengh haiz m'sieqv dorn bieqc loh weic zuqc gaengh haiz jiex. Maaih deix i hmuangv gox doic, ndau wuov gorngv ninh mbuo nyei auv ndau wuov ข่มขืน fai ndau wuov auv caa ninh mbuo nor, zuqc zuiz nyei. Ih jaax lungh ndiev tiuv, mv baac mbuo se zuqc ganh fioux longx mbuo ganh nyei buonc sin, mbuo ganh nyei buonc, fioux longx mbuo yiem m'zing m'jangc dorn aqv, fioux longx mbuo nyei hnyouv, mv dungx bun m'zing mingh ndaangc liuz hnyouv gan jienv mingh la'buoz-zaux gan jienv mingh la'haaix dongh guaax douz njiepc naaiv gengh se kouv deix se. Hnangv nor se mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh jienv oc, mbuo bieqc da'faam norm ndiouh se gorngv taux jiu tong nyei ndiouh. Naaiv se benx da'nyeic nyungc fai da'nyeic nzunc gorngv taux waac-hnamv aqv. Se laengz zingh liuz nor, dangh bun fin-saeng tengx daux gaux weic deix ndau wuov dongh mingh wuic nyei mienh, mingh wuic nyei mienh hnamv daaih ih hnoi cuotv jauv, ndorm hmuangx caux yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, ninh mbuo ih ndorm ninh mbuo cuotv jauv aqv. Hnamv daaih ninh mbuo cuotv jauv nor, hnamv daaih ninh mbuo ih ndorm fai ih zanc hnamv daaih mbuo fin-saeng mbuo bun daaih njang ndorm daaih lorqc. Ih muonz bueix ninh njang ndorm cuotv jauv. Yie mbuo jiu-baang mienh mingh camv nyei, mingh 20 lengh nyei mienh maaih deix zungv mingh, mingh nzengc mi'aqv. Yie mbuo jiu-baang mienh zungv mingh nzengc mi'aqv loh. Ih zanc maaih deix mingh taux Janx-Laauv deic-bung, jaax ziangx ninh mbuo aengx jiex ndau wuov Taiv deic. Mv norm m'sieqv dorn wuic se a'hneiv nyei. Yie mbuo m'sieqv dorn, yie mbuo jiu-baang nyei m'sieqv dorn bieiv, Nyingv Buv. O, yie duqv naaic gaax Nyingv Buv naaic yiem fin-saeng jiu-baang fai nor, Nyingv Buv muoc. Yie mbuo jiu-baang nyei m'sieqv dorn bieiv, ninh daaih benx m'sieqv dorn bieiv liuz nor, buatc ninh jorm hnyouv taux haaix douh nyei gong, jiex daaih wuov nzunc nzunc koi m'sieqv dorn wuic nor, ninh heuc yie caux jienv mingh zunh doz. Mv nzunc ninh mbuo yaac ndau wuov oix yie mingh, mv baac yie mv haih mingh mv duqv, weic zuqc yie ndau wuov ziangh hoc mv doix, ziangh hoc mv doix yie liuz nor mv haih mingh tengx. Mv baac a'hneiv nyei buatc Taiv deic nyei mienh muoz tengx jienv liuc leiz mv deix gong. Buatc ndau wuov maaih jiu-baang mienh camv nyei, yiem Washington saengv, yiem California saengv, aengx yiem Oregon saengv, duqv caux jienv mingh koi wuic. Ih hnyangx yaac benx daauh nzunc dongh wuov duqv maaih qangx bun Janx-Zei Guoqv nyei mienh caux jienv bieqc naaiv m'sieqv dorn wuic. Nyingv Buv nziex ninh zungv daaih taux yie mbuo dienx taaih daaih, ninh daaih taux dienx taaih ninh gaax mangc gaax wuom yiemc haaix norm dorngx, ninh maiv buatc wuom yiemc nyei. Gorngv mbuox ninh wuom yiemc naaiv yiemc naaiv, ninh mbuo daaih taux yie mbuo caux jienv mbuo nyanc, hopv dien wuom lorqc, hopv dien wuom nyanc deix biouv la'haaix, se laengz zingh buatc ninh maaih hnyouv nyei. Mv gorngv ninh jauv ndaauv fai ninh maaih camv guanh ninh zuqc daaih gaeqv daaih nyei mv baac ninh bun deix ziangh hoc daaih taux dienx taaih daaih. Jiex daaih norm leiz-baaix yietv naaiv, daaih taux Taiv deic. Tov bun norm ziangh hoc fin-saeng tengx daux gaux liuz nor, dangh fin-saeng borqv jienv fin-saeng nyei gorngv taux wuov naaiv da'nyeic nyungc nyei waac hnamv. Bun fin-saeng oc. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo ceng Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh bun yie mbuo aengx duqv jangx gapv doic yiem naaiv dienx taaih, bun yie mbuo maaih maengc yiem wuov norm leiz-baaix daaih taux norm leiz-baaix yiem naaiv mbu'ndongx yie mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv nyei jauv, haih buangh zuqc ziex nyungc hoic yie mbuo nyei sin hnyouv lingh wuonh, maaih ziex nyungc haih hoic yie mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac laengz zingh Ziouv nanv jienv, beu jienv, goux jienv yie mbuo jiu-baang mienh muoz-doic. Ih muonz Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, ih ndorm yiem Taiv deic Janx-Zei Guoqv nyei ziangh hoc, yie mbuo duqv daaih gapv doic yiem naaiv. Yie mbuo gengh hiuv duqv gorngv yie mbuo zengc njiec nyei ziangh hoc mv maaih haaix nyungc gauh maaih jaax-zinh cuotv liuz bun Ziouv longc yie mbuo dorh yie mbuo, dongh daaih caux jienv juangc muangx fai nqa'haav hingv aengx bungx muangx nyei mienh. Ziouv nyei waac mingh taux haaix, tov bun Ziouv nyei waac maaih lingc hatc jienv Saadaan. Tov bun Ziouv nyei waac benx ndie zorc yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv nyei waac benx dang njang ziux yie mbuo yiem hmuangx nyei baamh gen, hmuangx yiem hnyouv, hmuangx yiem lingh wuonh, yie mbuo benx dorngc jauv nyei mienh. Yie mbuo gengh qiemx zuqc haaix zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei en, bun Ziouv nyei za'eix njiec taux laanh laanh mienh norm-norm dorngx, dongh qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz nyei dorngx. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux gorngv mv lauh naaiv yaac maaih m'sieqv dorn wuic duqv mbenc daaih yiem naaiv Janx-Zei Guoqv, yiem naaiv Zingh Haiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yangh jauv nyei mienh, cuotv jauv nyei mienh yiem Janx-Zei Guoqv, Laauh Guoqv, yiem Meiv Guoqv mingh nyei jauv zaangc haih maaih ziex nyungc la'nyauv ninh mbuo, hoic ninh mbuo, laanh ninh mbuo. Taux ziangh hoc fatv deix, Saadaan haih zoux bun ziex nyungc benx cuotv yiem biauv zong nyuoz, zoux bun dauh baav mienh haih ndortv hnyouv, haih namx hnyouv, zoux bun ninh mbuo haih mbenc maiv hingh, zoux maiv hingh lo haaix. Naaiv mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox hatc jienv Saadaan, mv bun ninh lorz haaix nyungc za'eix daaih laanh dangv, bun mienh maiv haih duqv daaih bieqc wuic, bun dauh dauh mienh dongh dingc ziangx hnyouv oix daaih nyei, bun ninh mbuo haih duqv daaih. Ninh mbuo yaac, bun ninh mbuo yaac mv piatv qiex ndaix, yiem qiex ndaix nyei ziangh hoc yaac mv ba'laqc zaih jiex ndaangc, bun yietc zungv dingc daaih nyei gong-bou haih cuotv daaih doix-diuc, dongh daaih bieqc wuic nyei mienh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv ninh mbuo yiem wuic nyanc hopv nyei jauv, bun ninh mbuo maaih buonv-sin wangc siangx, mv dungx maaih haaix nyungc zorc guaix bun ninh mbuo benx baengc. Liuz yaac koi wuic nyei ziangh hoc, Ziouv Tin-Hungh tengx jienv yietc zungv gong-mienh, ziex yiemc gong-mienh, njaaux nyei, mbenc nyei, zunh nyei doz, tengx jienv zoux, fungx ndau wuov fangx nangh cuotv, fungx benx live stream cuotv, gorx-kaeqv mbuo ziex dauh, dongh bun Ziouv longc ninh mbuo nyei buoz-zaux, longc ninh mbuo nyei cong-mengh. Liuc leiz naaiv m'sieqv dorn wuic, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh bun Ziouv nyei mbuox duqv bouh faaux, bun Ziouv nyei mengh duqv zunh cuotv yiem naaiv m'sieqv dorn wuic, bun m'sieqv dorn haih duqv jorm hnyouv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hoqc hiuv nyei jauv dorh nzuonx mingh aengx ceix ninh mbuo ganh, aengx ceix ninh mbuo nyei buonv-deic jiu-baang, bun m'sieqv dorn, yie mbuo Iu-Mienh m'sieqv dorn za'gengh hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh yaac maaih buonc dengv jienv jiu-baang nyei gong oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh bangc meih, kaux meih, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh camv haic. Ih muonz fai ih ndorm yie mbuo juangc jienv kauv hoqc taux da'nyeic nyungc waac-hnamv se hnangv haaix nor bun kuv ziangh hoc yie mbuo nyei cai-doix. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc yie caux gorx-kaeqv benx Ziouv nyei jaa-sic, tengx jienv yie mbuo gorngv nyei taan nyei bun muangx nyei mienh haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih duqv zipv naaiv nyungc za'eix mingh longc ceix ninh mbuo nyei jaa, bun ninh mbuo nyei jaa-dingh, bun ninh mbuo nyei cai-doix, bun ninh mbuo hmuangv doic maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Tengx jienv laai ih muonz fai ih ndorm ninh yaac maaih gong mv duqv caux yie mbuo yiem naaiv, mv gunv ninh yiem haaix, tov Ziouv Tin-Hungh yaac beu goux jienv ninh caux yie mbuo aengx zoix buangh nyei ziangh hoc oc. Yie mbuo laengz zingh meih, bangc meih, kaux meih juix norm ziangh hoc bun Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor gorx-kaeqv yie taan aqv oc. Hnangv nor dorh, mienh muoz-doic aac, mbuo aengx juangc jienv mangc jiex daaih wuov yie laaic gorngv mbuo mv zuqc longc ziangh hoc ndaauv haih gorngv duqv dorng. Mv baac longc ziangh hoc camv deix nyei cingx daaih gorngv duqv dorng da'yietv nyungc waac-hnamv. Hnangv nor nor, ndau wuov hnamv daaih ih muonz mbuo haih guv jienv, fai ih ndorm mbuo haih guv jienv mangc taux naaiv da'nyeic nyungc waac-hnamv. Da'nyeic nyungc ndau wuov waac-hnamv se benx bun kuv ziangh hoc doic. Jiex daaih wuov yie duqv mbuox mbuo gorngv mv deix biaa nyungc waac-hnamv se yietc nyungc se benx orn hnyouv caux ceix mienh nyei waac. Mbuo duqv longc i norm leiz-baaix cingx daaih gorngv duqv ziangx, gorngv duqv dorng orn hnyouv caux ceix mienh nyei waac, weic zuqc yie bun nyungc zeiv mbuo dorh mingh hoqc longc camv deix nyei. Liuz aeqv, ih muonz fai ih ndorm mbuo oix juangc jienv mangc kuv ziangh hoc. Kuv ziangh hoc janx waac gorngv daaih gauh maaih eix leiz mbuo mienh, mbuo mienh nyei waac nor za'gengh haiz zoqc nyei, maiv haih longc waac daaih gorngv maiv nzoih ninh nyei eix leiz. Mv baac janx nyei waac nor gorngv quality time. Quality naaic se hnangv wuov maaih jaax-zinh longx. Hnangv mbuo mingh maaiz ga'naaiv, mbuo mingh longc ga'naaiv lorh haaix naaic mbuo mangc ninh ndo wuov jiem longx, longc duqv lauh, mv waaic siepv, mv tuix setv siepv wuov, ninh nyei ndo wuov jaax-zinh naaic longx maaih kuv jaax-zinh nyei ga'naaiv. Hnangv nor quality time se maaih naaic norm eix leiz. Se gorngv ih muonz fai ih ndorm mbuo hoqc duqv ziangx naaiv kuv ziangh hoc nor, bieqc norm leiz-baaix mbuo oix mangc taux jiex mingh da'nyeic nyungc se zipv zingh nyeic, naaic se benx da'faam nyungc waac hnamv. Da'feix nyungc se liuc leiz gong-bou, liuc leiz gong-bou. Da'hmz nyungc se maan fai piun fai hluo doic fai qam doic nyei jauv benx ndo wuov nitv sin, sin nzaangc sin. Mbuo gorngv nitv sin nor ninh yaac maaih camv nyungc eix leiz haic. Mbuo mienh nyei waac gengh zoqc deix nyei. Janx nyei waac heuc physical, physical se buonv-sin, physical touch se touch se maaih hluo, maaih maan, maaih piun lorh haaix deix. Janx waac yietc joux hnangv, mv baac mbuo mienh oix zuqc longc camv joux nyei. Mv deix se maaih biaa nyungc ndo wuov waac hnamv. Ih muonz fai ih ndorm mbuo mangc taux da'nyeic nyungc oc, bun mbuo haih dongh oix zimh jienv deix wuov haih zimh jienv mingh. Da'nyeic nyungc waac hnamv oc, gorngv taux bun kuv ziangh hoc doic. Kuv ziangh hoc. Kuv ziangh hoc se ndo wuov maaih eix leiz hnangv nor oc. Kuv ziangh hoc se maiv zeiz kungx yiem nitv fatv doic hnangv. Mv zeiz meih yiem nitv fatv yie, yiem nitv fatv meih zoux duqv. Meih mbienx yie, yie mbienx meih zoux duqv. Mv zeiz hnangv naaic. Ninh aengx maaih eix leiz gauh camv naaic. Kuv ziangh hoc bun doic aengx maaih eix leiz gauh camv jiex ndaangc naaic. Mv baac benx mbuo yiem nitv fatv doic liuz wuov aengx ceix hnamv, aengx ceix hnyouv qaqv, aengx dengv doic caux hinc hnamv bun doic nyei qangx. Kuv ziangh hoc bun yie, kuv ziangh hoc bun meih, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc yiem norm lungh ndiev naaic jaaix haic. Ziangh hoc jaaix haic. Se gorngv mbuo haaix dauh haih longc duqv ziangh hoc horpc, haih longc duqv ziangh hoc jaaix, wuov dauh mienh yiem seix zaangc ninh gauh zoux duqv mingh deic. Lengc jeiv nyei zoux saeng-eix nyei mienh, maiv haih longc ziangh hoc nor, m'dauh mienh yietc liuz jomc, yietc liuz maiv haih zoux, ninh nyei saeng-eix naaic maiv haih mingh, weic zuqc ninh maiv haih longc ziangh hoc. Ziangh hoc tengx mbuo dingc gong-bou, ziangh hoc tengx mbuo liuc leiz ziex nyungc maaih lamh longc nyei jauv. Hnangv naaic, ndo wuov gorngv taux kuv ziangh hoc se maaih eix leiz dongh wuov meih bun yie, yie bun meih, mv baac mv zeiz la'guaih bun hnangv. Bun daaih benx tengx duqv ceix doic, maaih lamh longc bun doic. Naaiv se benx ndo wuov longc hnyouv muangx caux longc hnyouv taan bun doic. Mbuo yiem jienv wuov, caux jienv wuov dauh mienh, ninh caux mbuo gorngv waac, mv baac se gorngv mbuo mv longc hnyouv muangx ninh, meih baeqc baeqc zueiz wuov hnangv, baeqc baeqc yiem wuov hnangv, naaic mv zeiz kuv ziangh hoc, naaic haih benx guangc ziangh hoc hnangv. La'guaih guangc ziangh hoc hnangv. Kuv ziangh hoc naaic dongh mbuo buangh doic, gapv doic, hinc bun doic, juangc jienv zoux nyei naaic norm qangx naaic, ndo wuov nyei, ndongc haaix longc jienv, ndongc haaix maaih eix leiz wuov, cingx daaih haih funx gorngv benx kuv ziangh hoc. Haih benx ndo wuov longc hnyouv muangx liuz aengx longc hnyouv nyei taan bun doic. Se gorngv mbuo kungx taan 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 hnangv, mbuo mv longc hnyouv muangx, naaic mv zeiz kuv ziangh hoc. Mbuo kungx longc hnyouv nyei muangx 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 nduqc diuc hnangv, mbuo mv taan, naaic yaac mv zeiz kuv ziangh hoc. Ninh oix zuqc maaih i bung. Longc kuv ziangh hoc, longc hnyouv longc noic muangx, longc hnyouv longc noic taan fai gorngv cuotv. Lomh nzoih juangc jienv caangh laangh. Caangh laangh taux naaiv gauh camv se benx ndo wuov nyei i hmuangv fai hmuangv doic nyei jauv oc. Ih zanc naaiv se gauh camv se waac hnamv bun naaiv gorngv nyei waac se gauh camv bun taux i hmuangv fai ndo wuov nyei hmuangv doic. Lomh nzoih juangc jienv caangh laangh taux sic jeiv nyei sic, hmuangv doic nyei jauv-louc, fai yiem nauc nyitc nyei jauv. Mbuo taan bun doic naaic maaih ziex nyungc taan. Maaih deix taan yiem beih. Taan yiem beih nyei taan se benx jiex jauv nyei taan. Mv baac mv norm qangx naaiv longc kuv ziangh hoc naaiv benx taan mv zeiz yiem beih nyei, mv baac yiem hnyouv ndo nyei taan. Lomh nzoih juangc jienv gorngv taux se-jeiv nyei sic, gorngv taux longc jienv nyei dorngx, gorngv taux dongh wuov yiem ga'nyiec mbuo mv oix bun mienh hiuv, mv oix bun mienh haiz, mv baac i hmuangv qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc haiz wuov, mv deix naaic lorz norm qangx, longc norm qangx gorngv cuotv bun doic. Fai benx hmuangv doic nyei jauv-louc, haaix nyungc longx nyei fai oix zuqc zorc nyei, mv benx nyei wuov, dongh norm ziangh hoc naaic mbuo gorngv cuotv. Fai benx a'nziaauc jorm nyei jauv, a'hneiv nyei jauv, njien-youh orn-lorqc nyei wuov, longc norm qangx taan, longc norm qangx muangx. Dorh mbuo mangc deix, dongh mv dauh fiev sou mienh, ninh nyei mbuox heuc Gary Chapman, dongh wuov mingh tengx zaah cuotv taux mv deix biaa nyungc waac-hnamv wuov. Ninh nyei waac hnangv nor gorngv, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv maaih deix yiem naaiv nyei mienh benx ndau wuov hiuv duqv Meiv-Guoqv nyei nzaangc, hiuv duqv Meiv-Guoqv nyei waac longx. Hnangv nor yie mv zeiz nyungc-nyungc dorh i nyungc waac daaih mbaih jienv lorqc. Mv baac weic mv dauh janx-fin-saeng ninh gorngv nyei waac maaih eix leiz haic. Liuz nor yie oix zorqv ninh gorngv nyei waac daaih taan bun mbuo muangx. Tov zuiz. Yiem naaiv ninh gorngv, dongh wuov hiuv duqv janx-nzaangc wuov deix se yiem naaiv gu'nguaaic yie yaac mv zuqc doqc aqv. Ndau wuov yie kungx doqc mienh nyei, mienh nyei se benx yie faan mv dauh fin-saeng gorngv nyei waac. Mv dauh fin-saeng ninh gorngv daaih nyei waac faan benx mienh nyei maaih eix leiz hnangv nor. Mbuo maaih ziex dauh hoqc hiuv liouc taux zaah sic caux lorz za'eix mbenc sic. Zeiz nyei, yiem lungh ndiev mienh maaih ziex dauh mienh guai gau mingh tengx mienh muangx sic, tengx mienh mbenc sic, daav za'eix liuc leiz wuov kang sic. Mbuo la'kuqv gorngv dorng jaa nyei jauv se benx jiu tong doic, maiv zeiz benx yietc nyungc gong-bou oix zuqc gaanv jienv liuc leiz taux ziangx. Naaiv maaih eix leiz taux gorngv i hmuangv gu'nyuoz, hmuangv doic gu'nyuoz naaiv, mv zeiz benx ndau wuov nyei yietc nyungc gong-bou oix zuqc gaanv jienv zoux dangh ziangx liuz faeqv guangc aqv. Gaanv jienv zoux dangh ziangx liuz dingh njiec aqv. Gaanv jienv zoux dangh ziangx liuz hietv njiec mingh zoux ganh nyungc aqv. Mv zeiz. Dorng jaa nyei jauv yiem mbuo jiez gorn dorng jaa daaih, ninh daaih hnangv nor mingh taux mbuo guei seix. Dorng jaa nyei jauv, hnangv ndau wuov janx waac gorngv benx relationship. Relationship naaic maaih jiu tong doic, maaih gorngv mingh, maaih zipv nzuonx. Mv zeiz kungx gorngv cuotv, gorngv cuotv, gorngv cuotv nduqc nyungc. Mv zeiz kungx zipv, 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 zipv nduqc nyungc. Ninh ndongc haaix oix zuqc maaih i bung mingh. Maaih mienh la'kuqv gorngv, dorng jaa daaih, mbuo dorh auv nzuonx daaih liuz aqv, sung loh, ziangx aqv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn gengh hnamv hnangv nor, mv gaengh duqv auv longc nyei ziangh hoc mbuo njiec qaqv njiec hnyouv camv gau mingh lorz, mingh youh lungh ndiev, mingh saau lungh ndiev, mingh lorz sieqv lorz buatc sieqv daaih wuov nzunc longc qaqv daav za'eix lorz ziex nyungc ziex nyungc za'eix mangc gaax hnangv haaix nor haih noic duqv ninh benx mbuo nyei gorngv-waac mienh. Weic zuqc maaih ziex dauh dorn camv gau, ninh maiv oix mbuo, ninh oix ganh dauh. Liuz mbuo daav ziex nyungc za'eix longc waac longc waac ziex nyungc nyei mingh noic duqv ninh, yuoqc duqv ninh, gorngv waac bun ninh hietv hnyouv oix mbuo, nyunc mbuo, laengz benx mbuo nyei gorngv-waac mienh. Fai haih benx m'sieqv dorn fih hnangv nyei lorqc. Mv baac gauh camv se m'jangc mingh lorz, mingh lorz m'sieqv. Duqv benx gorngv-waac mienh daaih, duqv nyungc, duqv diuc hnyouv mi'aqv. Da'nyeic, hnangv haaix nor haih noic duqv ninh benx mbuo nyei auv? Aengx daav za'eix aqv, aengx mingh lorz zinh lorz nyaanh, siou zinh siou nyaanh daaih bun leih-ging, bun leih-pengx, mbenc cing-jaa ziex nyungc ziex nyungc nyei aengx mbenc naaic. Benx jienv mbuo nyei gorngv-waac mienh, mv baac mbuo corc mv gaengh hiuv duqv dingc gorngv ninh corc zeiz dingc hnyouv longc mbuo fai M'nziex ninh zungv aengx buatc ganh dauh dorn aengx gauh nzueic, aengx gauh guai, aengx gauh maaih banh zeic. M'nziex ninh zungv haih tiuv hnyouv guangc mbuo, mv longc mbuo, aengx mingh longc ganh dauh. Maaih nyei, maaih mienh benx sieqv dorn houh saeng lauh nyei mv baac setv mueiz daaih hnamv gau doic mv duqv longc. Dorn tiuv hnyouv fai sieqv tiuv hnyouv mingh longc ganh dauh. Maaih deix zungv njiec ziangx dingc mi'aqv. Mbenc ziangx ndo wuov dingc ziangx cing-jaa hnoi mi'aqv, taux fatv deix hnangv, maaih dauh tiuv hnyouv mi'aqv. Zungv haih maaih hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo da'yietv nyungc nzauh lorz mv duqv gorngv-waac mienh. Da'nyeic nyungc nzauh lorz duqv gorngv-waac mienh, mv baac za'gengh haih benx mbuo nyei cai, mbuo nyei doic nyei fai, haih benx mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nyei fai, ninh haih tiuv hnyouv nyei fai maiv haih tiuv hnyouv. Liuz wuov zanc naaiv mbuo zoux ziangx nzengc deix duqv dorh ninh bieqc mbuo nyei biauv daaih benx mbuo nyei auv aqv. Maaih ziex dauh m'jangc dorn, aa yo, ziangx loh nyei gong, ziangx aqv. Lorz duqv gorngv-waac mienh, gorngv-waac mienh yaac mv nzunc benx mbuo nyei auv, bieqc mbuo nyei biauv daaih ninh daaih maiv haih mingh haaix aqv, daaih benx mbuo nyei hnangv. Liuz aeqv, mbuo za'naaic laaic mbuo nyei gong ziangx mi'aqv. Hietv njiec, an njiec, dongh wuov mbuo jiu tong gorngv waac mbenc hnyouv, taan hnyouv ziex nyungc wuov, maaih ziex dauh za'naaic hietv njiec mi'aqv. Aeqv, bun auv bieqc daaih caux mbuo yiem jienv aeqv, ndo wuov nyei mbuo mingh zoux mbuo nyei, maaih ziangh hoc buangh yaac buangh, mv buangh deix baav naaic longc jienv, mv longc jienv yaac sueih binc aqv. Mbuo mv borqv jienv mingh. Mv baac janx waac gorngv relationship, mv joux waac naaiv, ninh mv haih dangx. Maaih leiz taux gorngv ninh maiv dangx, maiv nzengc. I hmuangv jiu tong doic nyei jauv naaiv ninh mv dangx, ninh maiv nzengc. M'nziex mbuo haih gorngv gauh zoqc deix, gorngv waac taan hnyouv gauh zoqc deix, mv baac ninh maiv haih dangx, maiv haih nzengc nyei gong, oix zuqc benx borqv jienv mingh, ndo wuov nyei, liuc leiz jienv mingh nyei gong. Mv zeiz benx yietc norm yietc norm domh gong-bou zoux ziangx liuz hietv njiec. Meiv Guoqv nyei waac heuc project. Project naaiv ninh mbuo dingc ziangx ziangh hoc nyei. Se gorngv Meiv Guoqv nyei waac mbuo dingc ziangx yietc norm gong-bou naaic, dingc ziangx yietc norm project ninh maaih ziangh hoc nyei. 1 hlaax, 2 hlaax, 6 hlaax, 1 hnyangx, 4 hnyangx, mbu'ziex hnyangx naaic dingc ziangx ziangh hoc nyei. Taux wuov ninh nzengc ninh daaih dorng mi'aqv, m'kang gong ninh ziangx mi'aqv. Hnangv ih zanc ndo wuov, gorx-kaeqv caux yie caux laai mbuo mbenc daaih mingh ceix mienh lunx mienh nyei bieiv, fai mbuo gorngv ceix bieiv zeiv yiem Janx-Zei Guoqv naaiv dingc ziangx 4 hnyangx nyei horqc dorngh, 4 hnyangx nyei njaaux, njaaux dorng 4 hnyangx liuz aeqv, ziangx aqv, horqc saeng doqc ziangx, horqc saeng duqv piux aqv, liuz ninh mbuo cuotv mingh liuc leiz ninh mbuo gong. Naaiv benx yietc nyungc yietc nyungc gong-bou mbuo dingc ziangx ziangh hoc, dingc ziangx hnoi-nyieqc. Mv baac dorng jaa nyei jauv ninh mv zeiz hnangv naaic. Mv zeiz dingc ziangx ziangh hoc, dingc ziangx hnoi-nyieqc. Da'faanh mbuo maaih maengc ziangh jienv, benx jienv i hmuangv, benx jienv hmuangv doic, mv norm cien maiv haih nzengc, maiv haih dorngx, maiv haih ziangx. Dorh mbuo mangc Ging-Sou gorngv taux bun kuv ziangh hoc doic. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 21 mingh taux 22. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh longc yiem m'jangc dorn zorqv cuotv wuov diuh la'saengx mbungv zoux benx dauh m'sieqv dorn. Naaiv ninh ndo wuov nyei maaih juangc sin, juangc mbungv, juangc sin, juangc mbungv, juangc orv, juangc nziaamv, juangc ndopv, juangc nzengc mi'aqv. Weic zuqc wuov diuh la'saengx mbungv naaic zorqv yiem m'jangc dorn daaih, zorqv yiem m'jangc dorn daaih, naaic m'daaih benx buonc ninh nyei mbungv, daaih benx buonc ninh nyei mbungv, orv daaih benx buonc ninh nyei orv, nziaamv daaih benx buonc ninh nyei nziaamv, ndopv daaih benx buonc ninh nyei ndopv. Hnangv naaic daaih juangc mi'aqv. Mbuo camv nyei, ndo wuov yie yaac njaaux camv nyei taux norm dorngx mv baac mv duqv gorngv muonc taux Tin-Hungh zorqv m'sieqv dorn yiem m'jangc dorn cuotv daaih. Naaic bun cing gorngv juangc mbungv, juangc orv, juangc ndopv, juangc nziaamv, juangc sin. Biaa nyungc juangc nzengc mi'aqv. Ciex daaih maaih ndo wuov dorng jaa nyei jauv maaih eix leiz haic. Yie haaix zanc njaaux taux dorng jaa nyei jauv, oix bun mienh bieqc hnyouv taux naaiv norm eix leiz. Maiv zeiz la'guaih lorz auv lorz nqox daaih longc jienv liuz aqv. Duqv ziangx aqv, mbuo nyei gong mbuo naaic maiv ziangx. Mbuo nyei gong maiv ziangx weic zuqc mbuo juangc sin juangc orv juangc mbungv juangc nziaamv juangc ndopv. Liuz nyungc-nyungc naaic mbuo juangc jienv yiem jiez gorn mingh taux mbuo guei seix. Mv maaih dauh nzuonx seix fai guei seix nor, mbuo dorng jaa nyei jauv i hmuangv naaic maiv haih la'guaih dingh njiec, maiv haih la'guaih guangc. Tin Deic Douh da'nyeic zaang 25, tov zuiz, 24, Ging-Sou aengx gorngv, Weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac, caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh mi'aqv. Naaiv yaac benx yietc norm aqc gau bun mbuo haih bieqc hnyouv. Weic zuqc yietc dauh m'jangc dorn, yietc dauh m'sieqv dorn naaic ninh benx i. Mbuo zorqv yietc caux yietc daaih zorpc jienv ninh daaih benx i. Meih bun norm guaa yie, wuov dauh bun norm guaa yie zorpc jienv, yie duqv i norm guaa. Wuov dauh bun nyungc yie, wuov dauh bun nyungc yie zorpc jienv i, duqv i nyungc. Mv baac naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo gorngv i gapv benx yietc, m'jangc dorn dorng jaa oix zuqc leih ninh nyei diex maac, aeqv, caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh. Hnangv naaic, yietc nyungc bun mbuo zuotc taux se maaih deix domh mienh mv bieqc hnyouv taux fu'jueiv. Mbuo nyei dorn dorng jaa mi'aqv, mv baac mbuo maiv kangv bun ninh mingh. Mbuo ndongc haaix yaac oix siou jienv, siou jienv ninh. Ninh mingh dorng jaa mv baac mbuo corc nzaeng jienv ninh. Maaih deix mbuo nzaeng sieqv. Ih jaax hnoi corc maaih nzaeng. Yie oix tov bun yie mv deix waac cuotv mingh nqa'haav hingv maaih mienh dongh haih tengx duqv ninh mbuo deix wuov oix zuqc bieqc hnyouv. Ih zanc ih jaax hnoi maaih deix domh mienh nzaeng jienv mbuo nyei dorn, mv kangv bun ninh cuotv mingh longc auv, ndongc haaix yaac oix zuqc dorh auv daaih biauv. Maaih deix domh mienh nzaeng jienv mbuo nyei sieqv, mv kangv bun ninh mingh dorng jaa, ndongc haaix yaac oix zuqc longc laangh, ndongc haaix yaac oix zuqc duqv laangh daaih caux mbuo yiem. Maaih deix domh mienh ndo wuov nyei fu'jueiv taux ziangh hoc ndo wuov nyei dorng jaa, mv baac haiz siev mv duqv bun ninh mbuo mingh, weic zuqc mbuo ba'laqc bangc ninh mbuo, ba'laqc kaux ninh mbuo camv haic, haiz siev mv duqv bun ninh mbuo mingh, liouh liouh gau ninh mbuo hnyangx-jeiv gox jienv, gox jienv mingh. Liuz ninh mbuo gox daaih, ninh mbuo ziang naaic piatv ninh mbuo nyei qangx, dongh ninh mbuo lunx nyei ziangh hoc wuov, haih dorng jaa wuov, ninh mbuo piatv naaic deix qangx. Mv baac yiem naaiv yietc norm dorngx njaaux mbuo se weic naaiv m'jangc dorn dorng jaa leih ninh nyei diex maac caux jienv ninh nyei auv benx yietc dauh. Hnangv naaic benx yietc, aengx dorh mbuo daaih mangc benx yietc. Naaiv bun cing gorngv maiv haih paaix, maiv haih paaix guangc aqv. Se gorngv gapv jienv, Tin-Hungh gapv jienv benx yietc, yietc norm guaa, yietc norm biouv, yietc nyungc ga'naaiv hnangv, meih zorqv daaih paaix benx i maengx ninh waaic mi'aqv. Yietc norm guaa, yietc norm biouv, yietc norm haaix nyungc mbuo daaih paaix benx i maengx ninh waaic mi'aqv. Meih aengx dorh mingh gapv, maiv haih gapv longx hnangv loz aqv. Ndongc haaix yaac maiv haih aqv. Yietc norm jaux mbuo paaix zoux i maengx fai mbuo hnangv haaix nor zoux ndau benx i ndunh mingh fai, meih yietv gapv daaih ninh daaih maiv hnangv loz aqv. Hnangv naaic gorngv taux jiu tong nyei jauv, ninh oix zuqc bieqc hnyouv taux gorngv i benx yietc, liuz mbuo daaih juangc sin, juangc hnyouv, juangc maengc mi'aqv, oix zuqc maaih longx nyei ziangh hoc bun doic. Oix zuqc maaih kuv ziangh hoc bun doic. Juangc maengc bun cing taux i hmuangv juangc nzengc nyungc-nyungc, juangc jienv, liemh jienv ninh mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv naaic nqox maiv haih nzaeng jienv ninh nyei ziangh hoc weic ninh ganh. Auv maiv haih nzaeng jienv ziangh hoc yietc zungv weic ninh ganh. Meih nyei ziangh hoc oix zuqc bun deix yie, yie nyei ziangh hoc oix zuqc bun deix meih. Naaiv aengx njaaux taux mbuo benx m'jangc dorn nyei mienh. M'jangc dorn nyei mienh maaih deix, fai m'sieqv dorn nyei mienh haih fih hnangv nyei, maaih deix mbuo bun ziangh hoc ganh nyungc camv jiex ndaangc mingh, mbuo liemh maiv maaih ziangh hoc bun taux mbuo nyei cai-doic. Juangc sin juangc hnyouv, mbuo juangc ziangh hoc. Hnangv naaic oix zuqc bun ziangh hoc doic. Mbuo ba'laqc bun ziangh hoc gong camv jiex ndaangc. Naaiv zoux bun mbuo nyei jaa mv wangc siangx. Mbuo ba'laqc bun ziangh hoc mbuo nyei a'nziaauc doic gauh camv mbuo nyei cai-doix. Naaiv yaac mv zeiz, naaiv yaac mv horpc. Dongh mv norm fangx zeiv i dauh gapv benx yienc. Yie nyei maengc caux meih juangc, meih nyei ziangh hoc yaac juangc caux yie. Hnangv naaic, i hmuangv oix zuqc maaih ziangh hoc bun doic, gengh qiemx zuqc ziangh hoc bun doic. Yie buatc yiem ganh norm deic-bung yie mv hiuv, mv baac yiem naaiv Meiv Guoqv, yiem ganh norm deic-bung mienh guangc auv guangc nqox ndongc haaix camv ndongc haaix zoqc yie mv nangc duqv zaah. Mv baac yiem Meiv Guoqv deic-bung mienh janx guangc auv guangc nqox camv, gengh camv. Weic haaix diuc? Maaih ziex nyungc. Yietc nyungc aeqv, ziangh hoc nyei jauv zoux bun i hmuangv. Nqox ganh mingh zoux gong yiem ganh bung, auv mingh zoux gong yiem ganh bung. Maaih deix ndau wuov nyei liemh mv maaih qangx buangh doic. Nqox zoux gong taux biauv daaih hnangv, auv yaac mingh mi'aqv. Fai nqox mv gaengh taux auv zungv mingh mi'aqv, fai auv mv gaengh taux nqox, nqox mingh mi'aqv. Ziangh hoc zoux gong maaih dauh zoux lungh hnoi, maaih dauh zoux lungh muonz. Aeqv, za'naaic maiv haih duqv buangh doic. Ziangh hoc maiv haih, meih maiv haih bun ziangh hoc yie, yie maiv haih bun ziangh hoc meih. Aeqv, mbuo nyei ziangh hoc mbuo bun gong, mbuo nyei ziangh hoc bun mbuo nyei a'nziaauc doic, fai mbuo nyei ziangh hoc bun caux mbuo juangc gong zoux nyei doic hnangv, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mv duqv m'deix ziangh hoc. Lauh mingh lauh daaih dongh maiv haih gunv ganh mv njiec. Mbuo leih doic yiem ziangh hoc maaih mienh ndoqc hnyouv, i hmuangv piatv ziangh hoc bun doic, zoux bun mienh haih ndoqc hnyouv. Ndoqc hnyouv daaih dongh maiv haih gunv ganh mv njiec wuov deix haih zoux dorngc aqv. Yietc nyungc zoux bun mienh dorng jaa nyei jauv maaih la'nyauv, maaih hienx, maaih buang liouh nyei sic, yiem maiv haih bun ziangh hoc doic. Hnangv yiem ganh norm deic-bung mbuo mangc, maaih deix i hmuangv, nqox mingh maaic gong yiem ganh norm deic-bung, fai auv mingh maaic gong yiem ganh norm deic-bung, mingh maaic qaqv, mingh ziex hlaax nyieqc nyei, maaih deix mingh hnyangx baav nyei cingx daaih nzuonx. Dongh mv deix naaiv mbuo saauv jienv mangc gaax, maaih mbu'ziex doix mienh mingh gau aengx nzuonx daaih gapv doic. Duqv zinh duqv nyaanh nyei lorqc, mv baac ziangh hoc mbuo mv maaih bun doic ni. Ging-Sou gorngv i dauh gapv benx yietc wuov, maeqv norm ziangh hoc mi'aqv ni. I dauh gapv benx yietc naaic ziangh hoc yietc zungv juangc nzengc, nyungc-nyungc juangc nzengc mi'aqv. Aeqv, mv baac mbuo ganh za'naaic ndau wuov nyei lorz qangx daaih maeqv mbuo mv maaih deix ziangh hoc bun doic. Aeqv, mbuo nyei ziangh hoc bun gong, bun ga'nyiec, bun ganh dauh. Aeqv, mbuo nyei auv mbuo nyei nqox duqv mbuo nyei ziangh hoc zoqc. Naaiv bun qangx Saadaan haih daaih nduov, haih daaih hoic zuqc sienx fim mau nyei wuov dauh cai-doix, haih ndortv njiec zuiz aqv. Hnangv naaic, ndau wuov nyei ziangh hoc bun doic longc jienv, oix zuqc bun ziangh hoc doic. Gorngv taux ndau wuov nyei ziangh hoc nyei jauv maaih ziex nyungc dangh mbuo daaih mangc deix taux naaic. Ndau wuov aengx maaih nyunc ziev doic. Tov zuqc yie zorc dangh norm dorngx, ndau wuov mv zeiz nyungc. Nyunc ziev doic se ziangh hoc bun doic naaic, ndau wuov nyei, meih oix zuqc ndau wuov nyei dingc ziangx longc jienv nyei qangx bun yie, yie zuqc longc dingc ziangx ziangh hoc yie longc jienv bun meih. Mv zeiz maaih dauh funx longc jienv, maaih dauh funx mv longc jienv. Naaic gapv doic jiu tong naaic baeqc baeqc gorngv baeqc baeqc guangc hnangv, za'naaic mv maaih jaax-zinh. Bun ziangh hoc doic se oix zuqc ndau wuov nyei maaih nyunc ziev, meih diev duqv deix yie, yie diev duqv deix meih. Meih za'gengh ndongc haaix yaac mv kungx, yie ndongc haaix yaac mv kungx, mv baac mv norm ziangh hoc naaiv yie laengz bun meih, mv norm ziangh hoc naaiv meih laengz bun yie. Naaic mbuo zatv deix mbuo ganh njiec. Liuz mbuo aengx zuqc aengx maaih noic diev. Maaih buangh doic nyei ziangh hoc naaic mv zeiz nzunc nzunc aqc. Buangh doic nyei ziangh hoc maaih deix auv gorngv waac camv. Gorngv waac camv gau nqox za'naaic mv duqv qangx gorngv kungx yie wuov muangx hnangv, muangx muangx lauh deix daaih ninh za'naaic kouv nyei, ninh liemh mv duqv qangx taan aqv. Fai maaih dauh gorngv deix wuov bung, gorngv mv gaengh dorng, wuov dauh za'naaic laic, wuov dauh za'naaic cai, aeqv, hngangx bieqc daaih, com bieqc daaih, aeqv, zoux bun dongh gorngv jienv mingh wuov dauh wuov gorngv mv setv, gorngv ninh nyei waac mv dorng, zoux bun ninh gorngv mv maaih mueiz mi'aqv. Ninh za'naaic zoux camv nzunc nor, ninh maiv oix gorngv aqv. I hmuangv yietv gapv doic jiu tong caangh laangh taux haaix nyungc, setv mueiz daaih kungx nzaeng jienv jaax yiem, kungx nzaeng jienv benx mingh hnangv. Yie gorngv deix mingh mv bung, mv gaengh dorng, mv gaengh ziangx, meih yaac laaic yie, meih yaac cai yie. Meih gorngv norm dorngx mv gaengh dorng, mv gaengh ziangx, yie yaac mv bieqc hnyouv, yie yaac mv muangx longx, la'guaih cai la'guaih laaic. Setv mueiz daaih za'naaic zoux bun mbuo fih nzaeng, zoux bun mienh za'naaic maaih doix baav mienh maiv oix buangh doic aqv. Maiv oix buangh doic, maiv oix gorngv haaix nyungc aqv. Juangc jienv yiem duqv. Hnangv nor maaih camv gau, mv baac mv zeiz wangc siangx nyei cai-doix aqv. Mv zeiz wangc siangx nyei hmuangv doic aqv. La'guaih diev jienv yiem, la'guaih juangc doh jienv yiem hnangv. Longx nyei wuonv nyei jaa, longx nyei wuonv nyei wangc siangx nyei hmuangv doic naaic, maaih dorngx jiu tong, juangc jienv taan, juangc jienv gorngv, juangc jienv hinc yiem gu'nyuoz hnyouv ndo nyei jauv. Liuz mbuo jiu tong gorngv waac bun doic naaic, meih longc deix noic bun yie, yie longc deix noic bun meih. Haaix dauh gorngv waac ba'laqc camv haic, gorngv zoqc deix. Haaix dauh gorngv waac ba'laqc zoqc haic, aengx taan camv deix, aengx taan jangv deix. Liuz naaiv, longx nyei jiu tong, longx nyei bun ziangh hoc yie, yie longx nyei bun ziangh hoc meih naaic, mbuo laanh nyaangc deix laanh, laanh nyaangc deix doic maah. Ndau wuov nyei, za'gengh gorngv duqv waac mbiaangc, gorngv duqv waac henv nyei mienh, bun deix qangx mbuo nyei cai-doix. Ninh gorngv waac zunc mbuo mv nangc hingh. Ninh gorngv waac mv ndongc mbuo liouc, mv ndongc mbuo siepv. Aeqv, mv norm ziangh hoc naaiv longc noic bun doic. Quality time naaiv benx kuv ziangh hoc naaiv, i hmuangv lorz qangx dingc daaih zueiz jienv muangx fai haih benx koi cie. Maaih deix ndau wuov i hmuangv koi cie mingh jauv ndaauv nyei, mingh norm baav ziangh hoc, meih longc, meih muangx deix yie, yie muangx deix meih, meih nyaangc deix yie, nyaangc deix meih. Yie gorngv daaih mv horpc meih nyei hnyouv, meih yaac guangc deix bun yie. Meih gorngv daaih mv nangc horpc yie nyei hnyouv, yie yaac guangc deix bun meih. Liuz mbuo cingx daaih haih maaih mv norm quality time, maaih mv norm kuv ziangh hoc bun doic. Aengx laanh ceix laanh. Mbuo gorngv nyei waac naaic, meih gorngv nyei waac ceix yie, yie gorngv nyei waac ceix meih. Liuz mbuo juangc jienv nziaauc gorngv waac lauh ndaauv naaic duqv nyei. Mbuo juangc jienv mingh haaix jauv ndaauv naaic duqv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv haih nor, i hmuangv oix zuqc mingh norm dorngx jauv ndaauv nyei norm baav ziepc lengh norm ziangh hoc nor, meih maiv nyaangc yie, yie mv nyaangc meih, meih muix daaih yie muix mingh, meih gorngv waac mun yie, gorngv waac mun meih, meih daanh mingh yie daanh daaih. Zoux dangh nor, ziangh diuh jauv naaic ndaauv gau, meih yaac hmien buih buih, yie yaac buih buih nyei, meih yaac mv oix mangc yie, yie yaac mv oix mangc meih. Wuov hnangv nor nor zoux bun diuh jauv ndaauv kouv gau. Kuv ziangh hoc bun doic, maaih deix mbuo mv haih lorz zueiz njiec gorngv, mbuo haih juangc cie bieqc cie nyei ziangh hoc gorngv. Dongh wuov mv haih maaih qangx koi cie, mbuo mingh ganh mienh haaix, mbuo ganh mv maaih cie, mbuo caux mienh bieqc cie nyei ziangh hoc wuov, i hmuangv lorz qangx liuc leiz gorngv, koi hnyouv nyei qangx yiem ganh norm dorngx. Haih benx mingh zoux gong, haih benx yiem wuov liangx-ndeic, yiem mbuo dingh njiec hitv kuonx, gorngv waac taan hnyouv bun doic yaac duqv nyei. Naaiv zanc-zanc maaih jiu tong longx nyei, kuv ziangh hoc bun doic naaiv, maaih ziangh hoc longx nyei, maaih ziangh hoc nzaeng nyei. I hmuangv daaih maaih ziangh hoc nzaeng nyei, mv baac nzaeng nyei ziangh hoc nzaeng, nzaeng liuz hietv njiec, aeqv, lorz qangx zueiz jienv gorngv waac taan hnyouv. Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc mbuox mbuo gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh fih hnangv nyei, mbuo yaac haih gorngv zoux auv nyei mienh. Meih mbuo zoux nqox zoux auv nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, hiuv duqv korv-lienh ganh nyei nqox. Ih zanc mv yiemc Ging-Sou lengc jeiv nyei ndo wuov nyei njaaux taux zoux nqox nyei mienh, weic zuqc zoux nqox nyei mienh ndongc haaix gauh camv hnyouv gauh ngaengc. Benx m'jangc dorn naaic ndongc haaix gauh camv hnyouv gauh ngaengc. Mv zeiz dauh dauh oc, mv baac pou-tong gauh camv m'jangc dorn hnyouv gauh ngaengc. Naaic Ging-Sou maaih dorngx oix zuqc hatc nqox gauh camv. Mbuo mangc Ging-Sou nor, ndo wuov nyei, Ging-Sou hatc nqox camv gauh camv jiex auv. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh paaiv waac bun m'jangc dorn gauh camv m'sieqv dorn. Tin-Hungh bun m'jangc dorn benx bieiv liuc leiz hmuangv doic. Nyungc zeiv, dongh wuov Tin-Hungh hatc Aa^ndam caux Haawaa oix zuqc zoux caux maiv dungx zoux nyei jauv yiem E^nden Huingx wuov, naaic Tin-Hungh mv duqv mingh gorngv bun Haawaa. Tin-Hungh mingh gorngv bun Aa^ndam. Tin-Hungh juix mv deix waac, waac-paaiv hniev nyei waac bun Aa^ndam. Yiem naaic mbuo buatc gorngv Tin-Hungh bun m'jangc dorn benx bieiv goux gunv liuc leiz m'sieqv dorn. Liuz aeqv, m'jangc dorn oix zuqc maaih buonc njaaux zorng-mbenc bun m'sieqv dorn. Naaiv mbuo juangc jienv mangc Ging-Sou gorngv, meih mbuo zoux nqox nyei mienh yaac oix zuqc fih hnangv nyei hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv, weic zuqc m'sieqv dorn gauh mau m'jangc dorn, yaac oix zuqc taaih auv, weic zuqc ninh mbuo caux meih mbuo fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh ceix bun nyei en, se duqv nzipc yietc liuz nyei maengc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic maiv bun haaix nyungc laanh meih mbuo daux gaux nyei waac. Longc jienv haic se gorngv mbuo i hmuangv dorng jaa daaih, meih mv bun kuv ziangh hoc yie, yie mv bun kuv ziangh hoc meih, mbuo mv haih ceix hnyouv qaqv bun doic. Mbuo mv haih ceix hnyouv qaqv bun doic. Mbuo nyei cai-doic ndortv hnyouv, mbuo yaac ndortv hnyouv. Mbuo nyei cai-doic mun hnyouv, setv mueiz daaih mbuo yaac juangc jienv mun hnyouv. Aeqv, mbuo maiv horpc doic yiem i hmuangv gu'nyuoz liuz, Da'yietv Bide da'3 zaang da'7 yiemc mbuox mbuo gorngv, naaiv haih laanh jienv dangv jienv mbuo nyei daux gaux waac. Tin-Hungh mv dau mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaic mv yiemc Ging-Sou caux gorngv mbuox mbuo oix zuqc korv-lienh doic, oix zuqc ceix doic, oix zuqc zoux horpc doic, weic maiv bun haaix nyungc laanh dangv jienv mbuo nyei daux gaux waac. Maaih ziex nzunc mbuo daux gaux waac Tin-Hungh mv dau. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo zoux daaih maiv doix, maiv horpc Ging-Sou paaiv nyei waac liuz, Tin-Hungh mv zipv mv dau mbuo nyei daux gaux waac. Hnangv naaic jangx jienv oc, i hmuangv gu'nyuoz oix duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, mbuo gengh oix zuqc zoux horpc doic, guangc bun doic, korv-lienh doic, laanh ceix laanh jiex daaih, maaih qangx juangc jienv koi hnyouv, maaih qangx juangc jienv liuc leiz nyungc-nyungc la'nyauv nyei sic yiem mbuo nyei jaa gu'nyuoz. Za'eix bun taux mbuo hnangv haaix nor longc kuv ziangh hoc bun doic. Kuv ziangh hoc bun doic se dongh wuov benx cuotv nyei ziangh hoc se oix zuqc maaih hmien doix hmien nyei jiu tong. Mbuo Iu-Mienh nor mv nangc zoux guenx hnangv nor lorqc. Janx naaic ninh mbuo maaih hmien doix hmien nyei jiu tong. I hmuangv ninh mbuo za'gengh koi nzengc hnyouv bun doic nyei ziangh hoc nor, meih mangc jienv nyei hmien, yie mangc jienv meih nyei hmien. Gauh camv Janx nyei waac nor, mangc jienv nyei m'zing. Ninh mbuo oix mbuo mangc jienv ninh mbuo nyei m'zing, aeqv, oix mbuo mangc jienv ninh mbuo nyei, yaac oix ninh mbuo mangc jienv mbuo nyei m'zing. Aeqv, norm ziangh hoc nor, Meiv Guoqv nyei douz zong fai Meiv Guoqv nyei leiz-fingx nor, za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei muangx wuov dauh mienh gorngv waac. Se gorngv gorngv waac dauh gorngv liuz muangx, muangx wuov dauh mv mangc jienv hmien fai mv mangc jienv m'zing, ndoqc ndoqv nor fai mangc zaaix mangc mbiaauc nor, Meiv Guoqv nyei Janx nor ninh mbuo funx gorngv naaic mv za'gengh muangx, naaic mv za'gengh longc hnyouv muangx, la'guaih zoux tong leiz hnangv, sin yiem wuov hnangv, mv za'gengh longc hnyouv m'zing mingh mangc ganh bung. Meiv Guoqv nyei Janx nor, dongh gorngv maaih longx nyei jiu tong, maaih ndo wuov koi nzengc hnyouv nyei jiu tong naaic, meih nyei m'zing mangc jienv yie nyei m'zing. Meiv Guoqv nyei leiz ninh mbuo hnangv nor njaaux. Mbuo mienh se zoux mangc gaax, se gorngv mbuo haih zoux duqv hnangv nor yaac longx nyei. Se gorngv mbuo daaih zoux mv guenx, mv benx hnyouv lorqc. Yie hiuv duqv nyei, mbuo mienh nyei leiz-fingx naaic, mbuo jiu tong gorngv waac nyei ziangh hoc, meih nyei m'zing caux nyei m'zing mangc jienv doic hnangv nor, mbuo gengh mv guenx lorqc. Douz zong mv deix njaaux mbuo hnangv nor guenx, mbuo mv buatc mbuo nyei domh mienh diex maac hnangv nor zoux daaih mbuo mv guenx. Mv baac se gorngv mbuo zoux duqv nor longx nyei, mangc jienv hmien koi hnyouv gorngv waac taan bun doic, ninh maaih eix leiz. maiv leih longx haic. Jiex mingh maaih jiu tong fai caangh laangh nyei ziangh hoc, maiv dungx zoux ganh nyungc. Mbuo longc kuv ziangh hoc jiu tong doic norm ziangh hoc aqv. Mv dungx nzuih gorngv jiex mingh buoz zaux mingh mbienv naaiv mbienv wuov, zoux nyungc zoux nyungc, nyungc yaac aengx zoux, nyungc yaac aengx zoux. Mbuo gorngv mbuo caux mbuo nyei auv caux mbuo nyei nqox maaih jiu tong, naaic mv zeiz aqv. Ninh mbuo mv funx lorqc. Meih zungv buatc ganh nyungc gauh longc jienv yie mv norm ziangh hoc naaiv. Meih zorqv deix nyungc daaih zoux jienv muoqv jienv corc gauh longc jienv jiex. Yie zueiz jienv naaiv caux meih, mv baac meih corc zeiz aengx ndo wuov hietv duqv yie njiec, an duqv yie njiec, guangc duqv yie njiec, corc guangc mv duqv meih nyei gong, guangc mv duqv ganh nyungc wuov. Hnangv nor naaic ninh mbuo mv funx, mv zeiz benx kuv ziangh hoc. Kuv ziangh hoc jiu tong, meih caux yie gorngv waac, yie caux meih gorngv waac nyei ziangh hoc maiv dungx dorh ganh nyungc daaih zoux aqv. Zorqv ganh nyungc hietv njiec. Norm ziangh hoc mbuo mbuox mbuo nyei cai-doic gorngv, meih longc jienv bun yie, yie longc jienv bun meih, taan hnyouv bun doic, gorngv taux nyei jauv-louc wuov, longc hnyouv nyei muangx. Liuz aqv, mbuo nyei cai-doic hiuv duqv gorngv, o, naaiv ninh taaih yie nyei. Naaiv ninh mv mangc piex yie. Naaiv ninh za'gengh longc hnyouv nyei muangx yie. Liuz wuov nzunc naaic mbuo yaac haiz jorm hnyouv oix gorngv cuotv. Mv baac gorngv nyei mienh, gorngv muangx nyei mienh daaih la'guaih muangx deix, muangx deix, mbienv deix naaiv, mbienv deix wuov, mangc deix, mv mangc deix naaic, gorngv waac dauh mv jorm aqv. Ziex nzunc se gorngv mbuo mangc, gauh camv se mbuo mienh muoz-doic se mv zeiz benx zunh doz mienh. Yie benx zunh doz mienh, yie benx ndo wuov fin-saeng. Yie hnoi-hnoi njaaux sou. Yiem horqc dorngh, yie maaih horqc saeng camv gauh ziex yiemc ziex yiemc nyei horqc saeng. Dongh yie njaaux jienv sou nyei ziangh hoc, ninh mbuo yietc zungv ndo wuov zorqv batv an njiec, zorqv ndo wuov nyei longc hnyouv nyei muangx nyei ziangh hoc, m'zing mangc jienv yie normh ciangv-ciangv nyei muangx nyei ziangh hoc, m'hitv naaic, yie gauh maaih hinh hnyouv bun ninh mbuo. Longc jienv nyei dorngx naaic, yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc hnyouv muangx yie ziouc bun gauh camv, bun gauh camv, bun gauh camv. Mv baac se gorngv yie njaaux jienv gorngv jienv mingh buatc ninh mbuo muangx deix, muangx deix, mbienv mbienv naaiv, mbienv mbienv wuov, deix wuov nyei, zoux naaiv zoux wuov nyei nor, yie duqv gorngv, yie gorngv nyei waac naaic mv longc jienv bun ninh mbuo fai ninh mbuo mv oix muangx. Yie mv gorngv camv mingh aqv. Yie aengx tiuv mingh gorngv ganh nyungc, tiuv mingh njaaux ganh nyungc. Maaih deix yiem wuov zunh doz nyei ziangh hoc, zunh doz nyei ziangh hoc, zunh doz mienh zunh jienv doz. Yiem wuov ndiev muangx nyei mienh za'gengh longc hnyouv nyei muangx, mv zoux naaiv mbui, mv zoux wuov mbui nor, zunh doz mienh maaih hnyouv gauh zunh duqv ndo, gauh gorngv duqv nqaengc. Zunh doz mienh gorngv waac mienh wuov jiex gorngv, ninh mbuo ndiev qom-qom nyei mbienv naaiv mbienv wuov, dongh wuov muangx doz nyei mienh zorqv mbuo nyei ndienc daaih mangc mangc piun piun muoqv muoqv, ndo wuov zueiz jienv wuov hnangv. Ndo wuov zunh doz nyei mienh zunh doz, mbuo daaih qaqv wuov piun mbuo nyei phone, mangc mbuo nyei phone, zoux bun zunh doz mienh zunh doz mv jorm yietc deix, zoux bun zunh doz mienh namx hnyouv ndortv hnyouv gau, ninh mbenc duqv kouv gau, mienh mv longc hnyouv muangx fai mv oix muangx. Dongh norm eix leiz, jiu tong caux mbuo nyei cai-doic nyei ziangh hoc fih hnangv nyei. Mbuo longc hnyouv nyei muangx ninh, ninh hiuv nyei. Ninh longc hnyouv nyei muangx mbuo, mbuo yaac hiuv nyei, mbuo zieqv duqv nyei. Jiex mingh, longc hnyouv nyei muangx caux zaah mangc yiem hnyouv ndo nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo longc hnyouv nyei muangx wuov dauh mienh gorngv nyei waac, mbuo mangc ninh nyei m'zing, mangc ninh nyei hmien mueic, mbuo zieqv duqv nyungc baav wuov dauh mienh gorngv nyei waac. Se gorngv ninh mun hnyouv nyei dorngx, ninh hniev hnyouv nyei dorngx, ninh kuonx hnyouv nyei dorngx, ninh gorngv cuotv daaih naaic, mbuo buatc ninh nyei hmien mueic, buatc hmien hmuangx-hmuangx nor, buatc hmien maiv nangc njang, buatc hmien kouv kouv wuov, gu'nyuoz hmien ga'nyiec hmien aengv gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv buix. Dongh wuov mbuo muangx jienv mangc jienv ninh gorngv nyei ziangh hoc, ninh njiec jienv gorngv, ninh njiec jienv gorngv, jatv jienv gorngv, mbuo yietv buatc ninh njiec, buatc ninh jatv naaic, mbuo zungv hiuv duqv gorngv gu'nyuoz ninh hnyouv heng mi'aqv, hnyouv fong mi'aqv, ninh a'hneiv jienv gorngv mbuox mbuo. Ninh buangv hnyouv nyei taan gorngv mbuox mbuo, fai ninh zungv gorngv deix yaac haiz gorngv maiv cuotv, haiz hnangv jaax ndau wuov wuom nzuih nqaengx jienv jaang fai gorngv waac zungv gorngv cuotv nor, mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaiv ninh gengh mun hnyouv gau. Ninh liemh waac zungv lorz mv duqv gorngv aqv. Ninh nyei gu'nyuoz hnyouv mun nyei ga'qiex naaic zungv zoux bun ninh kouv haic aqv. Se gorngv mbuo hmien doix hmien mangc jienv doic, mbuo buatc njien-youh orn-lorqc, a'hneiv nauc nyitc, hniev hnyouv, kuonx hnyouv, kouv hnyouv, qiex jiez. Maaih deix ninh mbuo qiex jiez ziouc m'zing douz douz nyei ndau wuov hmien mueic ganh nyungc mi'aqv. Mbuo mangc jienv mienh gorngv waac, mienh nyei hmien hinc, njien-youh orn-lorqc, a'hneiv mbuo yaac buatc mienh hinc ndau wuov ninh mbuo hniev hnyouv kuonx hnyouv nyei jauv mbuo yaac buatc, fai ninh mbuo qiex jiez mbuo, gengh qiex jiez haic, mbuo buatc jaan m'zing douz douz nyei, m'zing haih, maaih deix mienh gorngv m'zing qiex jiez gau m'zing haih baetv cuotv nyei. Hnamv daaih maaih deix mienh nziex haiz buangh zuqc hnangv nor, qiex jiez gau m'zing haih baetv cuotv nyei. Mbuo mangc jienv ninh nyei hmien gorngv waac, mbuo ziouc haih samx duqv cuotv ndongc haaix zoqc m'dauh buo nyungc. M'dauh mienh ndongc haaix qiex jiez, m'dauh mienh ndongc haaix hniev hnyouv mun hnyouv, fai m'dauh mienh ndongc haaix njien-youh orn-lorqc hnyouv. Mbuo mangc jienv hmien naaic mbuo haih zieqv duqv ndongc haaix zoqc, mbuo zieqv duqv m'deix buo nyungc. Jiex mingh za'eix bun taux longc kuv ziangh hoc bun doic, laanh samx laanh nyei hmien mueic, dongh jangx yie gorngv wuov, mangc mbuo nyei hmien mueic, mangc ninh nyei hmien mueic, mbuo haih samx duqv cuotv ziex nyungc. Maiv dungx laanh doic. Bun kuv ziangh hoc, jiu tong nyei ziangh hoc naaiv mv dungx laanh. Haaix dauh gorngv bun naaic norm qangx ninh fong nyei, mv dungx dorh leiz mingh ndoh ninh, bun dongh ninh taan hnyouv nyei ziangh hoc, bun ninh za'gengh duqv bungx laangc bungx nqoi nyei taan gorngv yiem gu'nyuoz hnyouv nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo aah loc laanh ninh, mbuo aah loc donv ninh, mbuo aah loc ndau wuov, aah loc hngangx bieqc hngangx bieqc, aah loc jamv ninh nyei waac. Ninh gorngv mv gaengh ziangx, mbuo gorngv mv gaengh setv, mbuo za'naaic hngangx bieqc hngangx bieqc nor, camv nzunc deix ninh mv oix gorngv. Ninh maiv noic gorngv aqv. Ninh haiz caux mbuo gorngv naaic gorngv guangc ziangh hoc mv duqv haaix nyungc, ninh mv oix gorngv aqv. Guon hnyouv mi'aqv, zoux bun ninh mv bungx laangc nyei koi mbuox mbuo mi'aqv. Mv dungx cai doic, mv dungx cai. Maaih deix ninh gorngv jienv mingh wuov bung, dangh baav dangh ninh mingh setv ganh bung. Mv baac mbuo haiz ninh gorngv jienv mingh bung, dangh ninh mingh setv wuov bung ninh daaih gorngv naaic. Mv baac maaih deix naaic mv zeiz. Ninh gorngv mingh taux naaic, mingh taux naaiv norm jauv-caax hnangv. Dangh ninh mingh zaaix, dangh ninh mingh zaaix mbuo yaac mv hiuv, ninh mingh mbiaauc yaac mv hiuv, ninh baeng zaqc mingh mbuo yaac mv hiuv. Gauh camv ih jaax hnoi mbuo mienh jiu tong naaic, mienh caux mbuo gorngv jienv waac mingh taux jauv-caax, liuz mbuo ziouc gaanv jienv laanh gaanv jienv ndau wuov nyei cai aqv. Nzauh heix dangh ninh baeng zaqc nor, ninh ndau wuov nyei gorngv mbuo mun mi'aqv, gorngv mbuo diev mv duqv aqv. Fai dangh ninh mingh zaaix bung nor ninh gorngv dorngc aqv, ninh cai dorngc aqv, orn ninh mingh mbiaauc bung cai gorngv duqv zuqc hnangv. Dungx cai, dungx cai. Zuov jienv, longc noic nyei zuov jienv bun ninh gorngv dorngc mingh, bun ninh gorngv ziangx mingh. Mbuo hiuv duqv gorngv setv mueiz daaih ninh mingh haaix, mv zeiz nor domh jauv domh jung nyei mbuo cai nor cai dorngc mi'aqv. Setv mueiz waac, Tin-Hungh lengc jeiv nyei zeix m'jangc caux m'sieqv daaih mv fih hnangv. Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc caux m'sieqv daaih mv fih hnangv. Mv fih hnangv nyei jauv mv zeiz kungx buonv-sin hnangv. Mbuo hiuv duqv gorngv buonv-sin maaih ziex nyungc fih hnangv, maaih ziex nyungc mv fih hnangv. Tin-Hungh zeix mbuo mv fih hnangv nyei jauv weic bun mbuo hoqc hiuv doic, weic bun mbuo hoqc longc noic bun doic. Se gorngv fih hnangv nzengc, doix nzengc, naaiv maaih haaix nyungc hoqc hiuv? Maiv hoqc hiuv aqv. Fih hnangv mi'aqv. Meih yaac oix dongh nyungc, yie yaac oix dongh nyungc. Meih gorngv nyei waac yaac dongh doix, yie gorngv nyei waac yaac doix, nyungc-nyungc doix nzengc naaic, maiv dorngx hoqc hiuv. Yaac ndau wuov nyei maiv yietc nyungc siang nyei jauv bun mbuo, bun mbuo maiv zoux banh zeic mingh, bun mbuo maiv dorngx hoqc longc noic bun doic aqv. Maiv doix nyei jauv bun qangx mbuo hoqc hiuv guai faaux, Da'nyeic, Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv weic bun mbuo maaih hnyouv oix doic. Tov zuiz. M'jangc maaih hnyouv oix m'sieqv. M'sieqv maaih hnyouv oix m'jangc. Weic haaix diuc? Mv fih hnangv. Maaih camv nyungc buonv-sin nyei jauv mv fih hnangv. A'leiz nyei jauv mv fih hnangv. Qiex nyei jauv mv fih hnangv. Banh zeic nyei jauv mv fih hnangv. Hnyouv oix nyei jauv mv fih hnangv. Weic dongh mbuo maiv fih hnangv nyei wuov, dongh naaic zoux bun mbuo maaih dorngx qiemx zuqc doic. M'jangc dorn ninh maiv maaih nyei, ninh qiemx zuqc yiem m'sieqv dorn daaih. M'sieqv dorn maiv maaih nyei, ninh qiemx zuqc yiem m'jangc dorn daaih. Naaiv aeqv, zoux bun mbuo maaih oix doic, nyunc doic, hanc doic. Yie hmuangv gu'nyuoz hanc doic duqv nyei. Meih hanc yie nyei sin, yie hanc meih nyei sin, bun cing mbuo, bun mbuo oix doic nyei jauv mv dorngc. Mv baac gorngv mbuo longc yiem ga'nyiec maengx mbuo hanc nor dorngc. Yie hmuangv gu'nyuoz meih hanc yie nyei sin, yie hanc meih nyei sin, meih hanc yie hnyouv, yie hanc meih hnyouv, naaiv mv dorngc. Naaiv mv zeiz longc bieqc baamz zuiz nyei jauv. Mv baac yiem ga'nyiec maengx cuotv liuz dorng jaa nyei jauv longc yiem ga'nyiec maengx nor dorngc. Da'faam, weic bun mbuo maaih nzipc torngx. Tin-Hungh zeix bun m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv nyei jauv, bun mbuo haih maaih nzipc torngx. M'jangc caux m'jangc haaix nor haih dorng jaa? Maiv haih dorng jaa, maiv haih maaih nzipc torngx. M'sieqv caux m'sieqv haaix nor haih dorng jaa? Maiv haih dorng jaa, maiv maaih nzipc torngx. Weic hnangv nor Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv, maaih longc jienv haic nyei yiem naaiv gu'nyuoz. Yietc nyungc hoqc hiuv bun mbuo, yietc nyungc bun mbuo hoqc maaih noic, yietc nyungc bun mbuo maaih oix doic, aeqv, tengx bun mbuo haih maaih nzipc torngx, weic bun mbuo laanh tengx laanh, laanh dengv laanh, yiem ziex norm mbuo maiv haih zoux nyei dorngx. Mv gunv wuov dauh m'jangc dorn ndongc haaix liouc maaih ziex nyungc ninh maiv haih zoux mv taux, dongh wuov m'sieqv dorn zoux duqv gauh longx, m'sieqv dorn gauh maaih noic fai m'sieqv dorn haih zoux nyei wuov, ninh maiv haih zoux wuov. Maaih camv gau. Maaih ziex nyungc m'sieqv dorn haih zoux duqv liouc, zoux duqv longx gau, mv baac ninh zoux mv nzoih, zoux mv nzengc, qiemx zuqc m'jangc dorn tengx wuov. I bung ndongc haaix zungv maaih qiemx zuqc doic nyei jauv, weic bun mbuo juangc jienv hinc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv. Ndongc haaix zoqc hinc cuotv mv deix biaa nyungc eix leiz, bun mbuo hoqc hiuv doic, bun mbuo hoqc longc noic bun doic, bun maaih oix doic nyei jauv, bun maaih hanc doic nyei jauv, bun maaih nzipc torngx. Liuz aeqv, bun mbuo laanh taaih laanh, laanh dengv laanh, laanh maaih longx nyei jiu tong bun doic. Jiu tong kuv ziangh hoc longc jienv gau, mbuo buatc Ziouv Yesu. Ziouv Yesu lorz qangx oix zuqc longc kuv ziangh hoc caux Zaangc Diex gorngv waac. Ninh caux sai-gorx mbuo, njaaux sai-gorx mbuo camv, caux mienh jiu tong njaaux mienh camv. Mv baac Yesu maaih qangx oix zuqc longc kuv ziangh hoc, quality time, kuv ziangh hoc yiem lengh nyei mingh caux Zaangc Diex gorngv waac. Za'gengh nzieqc nzing nyei, ninh ganh caux Zaangc Diex gorngv waac hnangv. Mv norm qangx naaiv benx kuv ziangh hoc bun Ziouv Yesu caux Zaangc Diex gorngv waac. Maiv bun ganh dauh mingh nyauv ninh, mv bun ganh dauh mingh haiz ninh, mv bun ganh dauh mingh zoux nyungc mbui laanh nyauv ninh. Mbuo nyei kuv ziangh hoc bun mbuo nyei cai-doic daaih fih hnangv nyei. Mv dungx bun ganh nyungc daaih laanh mbuo. Ih jaax hnoi mbuo maaih ndienc, mbuo maaih phone, longx nyei jiu tong nyei ziangh hoc, zorqv mbuo nyei phone bungx sekv mingh, fai zorqv mbuo nyei phone bungx daic mingh. Mv zuqc bun ganh dauh nyauv mbuo, dongh mbuo i hmuangv caangh laangh jienv nyei ziangh hoc, koi hnyouv taan hnyouv nyei ziangh hoc, mv zuqc bun naaic daaih nyauv mbuo. Bun mbuo za'gengh haih maaih nzieqc nzingx nyei kuv ziangh hoc jiu tong bun mbuo nyei cai-doic. Da'hmz, kuv ziangh hoc bun doic longx nyei jiu tong, ceix liepc wuonv nyei gorn-ndoqv, dongh wuov mbuo juangc jienv njang-laangc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo nduov wuov maaih camv nyungc nyei dongh wuov mbuo hoqc hiuv taux. Yietc nyungc se mbuo zorc ganh nyei hnyouv caux zorc mbuo nyei lingh wuonh yiem jiu tong nyei jauv, zaah mangc gaax ganh nyei hnyouv caux lingh wuonh qiemx zuqc zorc haaix norm dorngx fai? Meih nyei hnyouv caux meih nyei lingh wuonh qiemx zuqc maaih haaix nyungc zorc, qiemx zuqc jiu tong yiem haaix nyungc fai? Zieqv duqv ganh maaih mun nyei dorngx qiemx zuqc zorc longx faaux. Maaih deix mbuo nyei hmuangv dorng jaax daaih, mbuo mv duqv qangx bun kuv ziangh hoc doic. Mbuo mv duqv hoqc jiex gorngv, yie nyei cai-doix qiemx zuqc kuv ziangh hoc. Maaih dauh baav cai-doix, ninh mbuo gengh qiemx zuqc haic kuv ziangh hoc ninh mbuo nyei nqox bun deix qangx ninh mbuo. Ninh mbuo nyei nqox fai ninh mbuo nyei auv bun deix qangx ninh mbuo. Maaih deix qangx benx auv nyei mienh ba'laqc mv kungx caux mbuo nyei fu'jueiv, caux fu'jueiv, caux fu'jueiv, caux fu'jueiv, nyienz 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 dorh fu'jueiv, goux fu'jueiv, uix fu'jueiv, bun ziangh hoc fu'jueiv camv loz-hnoi zoux gong, bun ziangh hoc dorh fu'jueiv hmuangx hmuangx, deix taux ziangh hoc hlopv jienv gu'nguaaz faaux coux bueix njormh mi'aqv. Mv maaih ziangh hoc bun nqox. Loz-hnoi ziangh hnoi ziangh hnoi dorh fu'jueiv, goux fu'jueiv, zoux gong liuc leiz, uix jai uix dung, zoux ziex nyungc nyei hitv deix hmuangx, hlopv jienv fu'jueiv, hopv jienv maa nyei nyorx, yiem jienv maa nyei la'kuotv faaux coux bueix mi'aqv. Mbuo nyei nqox guangc jienv huaav lengh lengh wuov. Ninh mv duqv mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc bun gong, bun gu'nguaaz mi'aqv. Taux dongh wuov mbuo nyei nqox qiemx zuqc norm kuv ziangh hoc caux mbuo wuov, mv maaih mi'aqv. Duqv la'kuqv oc, duqv la'kuqv. Maaih ziex dauh maa benx kuv maa bun mbuo nyei fu'jueiv, mv baac mbuo la'kuqv bun kuv ziangh hoc mbuo nyei nqox. Maaih deix m'jangc dorn bun ziangh hoc gong camv gau, bun ziangh hoc mbuo nyei a'nziaauc doic camv gau. Aeqv, setv mueiz daaih, mbuo mv maaih deix kuv ziangh hoc bun mbuo nyei auv. Maaih deix mbuo mv maaih deix kuv ziangh hoc bun mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo nyei fu'jueiv qiemx zuqc die nyei kuv ziangh hoc, caux fu'jueiv nyienz, caux fu'jueiv nziaauc, caux fu'jueiv gorngv waac, fu'jueiv mingh horqc dorngh mingh zuotc duqv nyei haaix nyungc, buangh zuqc ziex nyungc la'nyauv nyei sic, ninh mbuo qiemx zuqc aa die zueiz njiec muangx fu'jueiv taan hnyouv, muangx fu'jueiv gorngv taux, Die aac, ih hnoi yie mingh horqc dorngh, yie zuotc duqv haaix nyungc, yie hoqc duqv haaix nyungc, yie buangh nyungc haaix nyungc haaix nyungc. Fu'jueiv qiemx zuqc die kuv ziangh hoc zueiz njiec, zueiz jienv, bungx daic TV, bungx daic die nyei phone mingh maah! Dungx caux yie gorngv jienv waac, yietc binc gorngv jienv waac aengx muoqv jienv die nyei phone, mangc jienv die nyei gong mingh. Fu'jueiv qiemx zuqc kuv ziangh hoc die bun ninh mbuo. Fu'jueiv qiemx zuqc ziangh hoc maa bun ziangh hoc ninh mbuo, kuv ziangh hoc ninh mbuo. Auv qiemx zuqc nqox nyei kuv ziangh hoc. Nqox qiemx zuqc auv nyei kuv ziangh hoc. Maaih qangx mbuo jiex daaih wuov mbuo mv duqv zoux, mbuo dorngc mi'aqv. Mbuo zuqc zorc mbuo ganh, zuqc zorc mbuo ganh. Maaih deix mbuo mun hnyouv, maaih deix mbuo dorng jaa daaih, mbuo zieqv mv duqv gorngv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox yietc nyungc waac hnamv ninh qiemx zuqc camv jiex se bun ziangh hoc ninh. Maaih ziex dauh auv, maaih ziex dauh nqox, ninh mbuo nyei waac hnamv naaic qiemx zuqc nqox bun deix ziangh hoc ninh mbuo caux ninh mbuo gorngv deix waac, muangx deix ninh mbuo taan hnyouv. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo nyei waac hnamv, ninh mbuo qiemx zuqc haic nyei waac hnamv se duqv nqox nyei kuv ziangh hoc, zueiz njiec caux yie nziaauc, zueiz njiec caux yie gorngv deix waac, zueiz njiec caux yie taan deix hnyouv. Maaih haaix nyungc meih buangh zuqc nyei jauv koi mbuox deix yie. Aeqv, dongh wuov yie maaih nyei hniev hnyouv nyei jauv wuov, yie oix mbuox meih nyei. Mv baac meih liemh mv duqv qangx zueiz njiec muangx, meih liemh mv duqv za'gengh longc hnyouv nyei muangx. Hnangv naaic yie yaac mv maaih henh hnyouv taan mbuox meih. Hnangv naaic yie yaac maiv oix gorngv aqv. Gorngv daaih bun njaaux buonc hnangv, maiv lamh longc. Ziex dauh m'sieqv dorn, ninh mbuo nyei waac hnamv, ninh mbuo oix jiex nyei waac hnamv se duqv nqox nyei kuv ziangh hoc. Maaih deix nqox qiemx zuqc auv nyei kuv ziangh hoc, mv baac gauh camv m'sieqv dorn qiemx zuqc m'jangc dorn bun qangx ninh mbuo, bun norm kuv ziangh hoc ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ganh jiex daaih wuov, mbuo zieqv mv duqv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox benx yietc nyungc longc jienv nyei waac-hnamv bun ninh mbuo se bun kuv ziangh hoc ninh mbuo. Mbuo haih zoux bun ninh mbuo mun hnyouv. Mbuo haih bungx ndortv mingh. Mbuo zieqv duqv naaic, mbuo zieqv duqv naaic daaih, mbuo zoux nzuonx bun mbuo nyei cai-doic. Se gorngv buatc mbuo nyei cai-doic qiemx zuqc nyei waac-hnamv naaic benx kuv ziangh hoc, mbuo zorc mbuo ganh, maaih qangx mbuo nyiemc zuiz bun mbuo nyei cai-doic. Yie mv hiuv duqv gorngv yie gorngv deix waac cuotv mingh maaih mbu'ziex dauh muangx. Kungx m'sieqv dorn muangx hnangv fai maaih deix m'jangc dorn yaac za'gengh muangx, mv hiuv. Mv baac qiemx zuqc m'sieqv yaac muangx, qiemx zuqc m'jangc yaac muangx, hoqc hiuv taux mv deix waac. Benx nqox nyei mienh gauh camv, qiemx zuqc haiz naaiv kuv ziangh hoc nyei waac-hnamv bun taux nqox. Pou-tong m'jangc dorn bungx ndortv norm dorngx camv haic bun m'sieqv dorn. Maaih dauh janx nyei, maaih dauh janx fin-saeng nyei m'sieqv dorn benx mbuo Giduc mienh. Maaih dauh janx fin-saeng nyei m'sieqv dorn, ninh nyei m'jangc dorn benx fin-saeng. Ninh caux jienv ninh m'jangc dorn ceix jiu-baang, dengv jiu-baang nyei gong, jiu-baang hiaangx, jiu-baang ndau wuov longx haic, jiu-baang ndau wuov nyei jorm hnyouv, jiu-baang juangc jienv fu-sux laanh hnamv laanh. Liuz maaih hnoi nor, mv dauh zunh doz nyei auv, ninh nyei m'sieqv dorn mbuox ninh gorngv, ninh zunh baac doz liuz ninh mbuo i hmuangv koi jienv cie, ninh nqox koi jienv cie, ninh auv zueiz mv bung nzuonx aqv. Nzuonx norm jauv ziangh hoc ninh auv gorngv mbuox ninh nqox, Yie oix leih meih aqv. Mbuo i hmuangv leih doic gauh longx. Yie oix leih meih aqv. Ninh nyei nqox gorngv, Haa! Bun ninh liemh zeih haiz fungc hnangv nor. Ninh auv gorngv cuotv joux waac, Fungc hnangv nor laeh? Maiv yietc nyungc benx cuotv yiem gu'nyuoz, dongh wuov bun ninh bieqc hnyouv gorngv ninh auv oix leih ninh. Ninh hnamv ninh auv, ninh yaac mv pienx ninh auv, ninh auv yaac mv pienx ninh. Mv maaih ndau wuov buang liouh nyei jauv yiem ga'nyiec haaix nyungc. Jiu-baang yaac longx, jiu-baang yaac ndau wuov hnamv fin-saeng, jiu-baang yaac hnamv fin-saeng nyei auv. Buatc nyungc-nyungc longx nzengc. Maiv yietc norm dorngx dongh wuov benx zuiz benx zic duqv ninh auv gorngv oix guangc ninh. Ninh maiv mengh baeqc. Ninh auv gorngv taux nor ninh liemh zeih maiv mengh baeqc. Bun taux mbuo haaix dauh yaac fih hnangv nyei lorqc. Yie yiem mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox gorngv oix leih mbuo, oix guangc mbuo naaic, zoux bun mbuo liemh maiv haih mbenc hnyouv, zipv m'joux waac mv duqv. Ninh nyei nqox tauv domh qiex liuz, naaic gaax ninh auv, Zoux haaix nyungc meih oix leih yie? Yie mv duqv hienx auv, yie mv duqv pienx meih, yie mv mborqv meih, yie mv zoux doqc meih, yie mv duqv zoux haaix nyungc dongh wuov bun yie buatc gorngv zic duqv meih oix leih yie. Ninh auv gorngv mbuox ninh, Yie oix leih meih daaih benx pou-tong jiu-baang mienh hnangv. Weic zuqc benx jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo duqv meih nyei ziangh hoc. Haaix zanc ninh mbuo heuc taux meih, meih ziouc zorqv yie mbuo hmuangv doic hietv njiec gaanv jienv mingh tengx ninh mbuo. Ndaamv muonz bienx seix jiu-baang mienh qiemx zuqc meih, heuc taux nor, meih hietv njiec nzengc yie mbuo mingh tengx ninh mbuo. Ziangh muonz ziangh muonz nyei mingh tengx ninh mbuo, ziangh hnoi longc ziangh hoc camv nyei mingh tengx ninh mbuo. Jiu-baang mienh qiemx zuqc haaix nyungc, meih mingh bun, mingh tengx, mingh mbenc bun, mbenc bun, bun ziangh hoc mienh camv gau, haaix dauh ndoqc, haaix dauh mun hnyouv, meih mingh orn hnyouv kuinx ninh mbuo. Mv baac yie mv duqv meih nyei ziangh hoc. Yie benx jienv meih nyei auv, mv baac yie mv duqv meih nyei kuv ziangh hoc. Zeiz nyei, yie duqv meih nyei sin, meih nyei zoux gong nyei zinh nyaanh bieqc daaih tengx hmuangv doic. Zeiz nyei, mv deix naaiv yie duqv nzengc, mv baac yietc nyungc yie caa zuqc se meih nyei kuv ziangh hoc caux yie. O, zoux bun ninh nyei nqox liemh zeih hnamv maiv mengh baeqc za'gengh zien aqv, dorngc, ninh dorngc mi'aqv. Bun ziangh hoc jiu-baang, bun ziangh hoc gong, bun ziangh hoc ziex nyungc ziex nyungc camv gauh bungx lorz bungx ndortv. Ninh nyei la'saengx mbungv. Bungx lorz bungx ndortv, ninh nyei la'saengx mbungv qiemx zuqc ninh bun nyei kuv ziangh hoc. Ninh ziouc daaih fingx daaih nyiemc zuiz, tov zuiz bun ninh nyei m'sieqv dorn. Nyiemc zuiz, tov zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Jiez gorn zorc ninh ganh. Jiez gorn bun ziangh hoc. Mv zeiz la'guaih pou-tong nyei ziangh hoc. Kuv ziangh hoc, zueiz njiec, dingh njiec, muangx, taan, gorngv nyei ziangh hoc bun ninh nyei m'sieqv dorn. Maaih deix mbuo qiemx zuqc hnangv nor zoux. Maaih deix m'jangc zoux bun m'sieqv, maaih deix m'sieqv qiemx zuqc hnangv nor zoux bun m'jangc. Yo^han da'8 zaang 36 yiemc gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Maaih deix mbuo mv duqv bungx nqoi, weic maaih camv nyungc daaih nyauv mbuo, weic camv nyungc daaih ndoh jienv mbuo, zoux bun mbuo mv fingx taux mbuo horpc zuqc liuc leiz nyei buonc gong, zoux bun mbuo mv jangx taux bungx lorz haic, bun mbuo ba'laqc mv kungx cong-mengh ndoh jienv mbuo, gong ndoh mbuo, a'nziaauc doic ndoh mbuo, diuv ndoh mbuo, ndouv zinh nyei jauv ndoh mbuo, maaih ziex nyungc ndoh jienv bun mbuo, liuz mbuo za'naaic mv duqv bungx nqoi. Maaih deix mbuo nyei cai-doix mv zoux daaih mv doix mbuo nyei hnyouv oix, zoux daaih mv doix mbuo nyei hnyouv hnamv, zoux bun mbuo ndortv hnyouv, zoux bun mbuo mun hnyouv. Aeqv, meih mbuo haiz yie gorngv naaiv, zoux bun mbuo jaa aengx gauh mun hnyouv. Fin-saeng aah, yie gengh qiemx zuqc yie nyei cai-doix nyei kuv ziangh hoc. Yie mbuo dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv, yie mv duqv ninh nyei kuv ziangh hoc. Ninh nyei ziangh hoc kungx bun ganh dauh, bun ninh nyei doic, bun gong, bun ziex nyungc ziex nyungc. Yie mv duqv. Mbuo mun hnyouv, mbuo mbuoqc mv duqv taux ih zanc. Haiz yie gorngv taux aengx jaa meih mbuo nyei ga'naaiv mun, aengx jaa mbuo nyei hniev gauh camv. Maaih deix mbuo nyei cai-doix zungv nzuonx seix mi'aqv, mv caux mbuo yiem aqv. Jangx zuqc feix duqv zinh ndaangc, yie nyei cai-doix haiz mv deix waac, bun deix kuv ziangh hoc yie. Yie zungv mv qiemx zuqc ninh nyei zinh nyaanh. Yie qiemx zuqc ninh nyei ziangh hoc hnangv. Maaih deix cai-doix mv zeiz qiemx zuqc nqox nyei ziangh ndui jiem ziangh ndui nyaanh, mv zeiz qiemx zuqc auv nyei ziangh ndui jiem ziangh ndui nyaanh, mv baac qiemx zuqc cai-doix nyei kuv ziangh hoc. Zueiz njiec mbienx deix yie, zueiz njiec caux yie gorngv deix waac, zueiz njiec muangx yie taan deix hnyouv. Maaih ziex dauh mun jienv hnyouv, diev jienv yiem. M'jangc dorn qiemx zuqc haiz mv deix waac, m'sieqv dorn yaac qiemx zuqc haiz mv deix waac. Mbuo nyei cai-doix qiemx zuqc mbuo nyei kuv ziangh hoc. Maiv dungx bun ninh mingh zimh lorz ga'nyiec dinh ninh nyei kuv ziangh hoc, mbuo mbenc bun ninh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv taux da'nyeic nyungc waac hnamv se bun kuv ziangh hoc doic. Ok aac, laengz zingh Tin-Hungh. Tengx njiec mbuo naaiv. Nor se laengz zingh fin-saeng, fin-saeng, laengz zingh fin-saeng. Dengv gorngv nyei muonz, Biaa nyungc waac-hnamv se da'nyeic nyungc waac-hnamv se kuv ziangh hoc bun taux mbuo nyei cai-doix, bun taux mbuo nyei doic, bun taux mbuo nyei hmuangv doic oc. Za'gengh longx hiuv haic. Fin-saeng gorngv yie hnamv jienv taux yie ganh nyei buonc caux yie m'sieqv dorn gorngv taux kuv ziangh hoc nor, haiz zuqc ganh zorc ganh nyei, ganh zuqc zorc deix ganh nyei. Naaiv hnamv daaih dauh dauh zuov zuqc zorc deix ganh nyei oc. Yaac fin-saeng gorngv taux, weic zuqc za'gengh longx haic oc. Kuv ziangh hoc naaic benx zuqc wuov jaaix, jaaix nyei ziangh hoc, mv zeiz gorngv kungx nyei ziangh hoc hnangv, za'gengh benx jaaix haic, maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc, dongh mbuo lorz zinh lorz nyaanh fai za'gengh longx haic nyei ziangh hoc, dongh mbuo zuqc bun taux mbuo nyei hmuangv doic nyei, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc wuov za'gengh bun aqv. Nor se laengz zingh. Nzunc baav naaiv yie caux nyei sieqv dorn jiu tong se gorngv waac, yaac zuqc mangc hmien, yaac zuqc gorngv waac mv mangc hmien laaix zoux jienv deix nyungc gorngv waac nor, dangh ninh, ninh gorngv waac da'nqaang gorngv, hnangv naaiv nor yie mv taux gorngv waac yie mingh aqv. Meih mv mangc nyei hmien. Zuqc mangc nyei hmien nzunc baav naaiv nanv jienv buoz nor gorngv waac, za'gengh gorngv wuov jaaix nyei waac fai gorngv zeiz jaaix waac, gorngv wuov longc jienv nyei waac nor za'gengh zuqc mangc jienv m'zing, mangc jienv hmien, nanv jienv buoz gorngv waac. Nor nzunc baav gorngv waac naaic mbuo haiz beiv mv dien nor gorngv qiex seix deix ninh gorngv mv zuqc, mv duqv mingh loc, mv duqv mingh loc. Zuqc gorngv waac mau nyei, gorngv waac m'sieqv dorn naaic za'gengh siepv taux deix jauv, waac ngaengc mv dien, waac qiex beiv mv dien hnangv. Mv baac mbuo hnyouv nor mv hnamv nyungc lorqc, mv baac m'sieqv dorn muangx haiz naaic, ninh muangx benx ganh nyungc mi'aqv. Ninh gorngv meih naaic nor, meih gorngv nyungc waac la'zuqc hnyouv laeh, ninh gorngv nduqc naaic se benx nyei naaic, meih hnangv naaiv nduqc naaic qiex jiez yie laeh, mv tong yie lorqc, mv tong yie, mv tong, mv tong, mv tong. Meih qiex beiv, meih daaih qiex jiez yie, meih gorngv yie zoux haaix nyungc gorngv nduqc naaic seix, ninh hnangv naaiv gorngv seix laeh. Nzunc baav naaic mbuo ganh la'kuqv ganh nyei gorngv waac, maaih camv nyungc fai gong betv mbuo gorngv waac seix mv dien, siepv mv dien, maiv duqv, maiv duqv, maiv duqv. Zuqc gorngv muonc, gorngv mongh, gorngv mau nyei. Gorngv waac longx nyei mv baac, gorngv waac longx mv baac qiex naaic mv zeiz beqv deix nor, mv benx waac longx mi'aqv, benx waac waaic mi'aqv, benx waac maaih. O, longc jienv haic, hmuangv doic ih jaax za'gengh longc jienv. Laengz zingh fin-saeng lorqc gorngv taux wuov da'nyeic nyungc waac-hnamv se kuv ziangh hoc bun taux mbuo nyei cai-doix, bun taux mbuo nyei hmuangv doic, bun taux mbuo nyei ganh nyei wuov gorngv juangc sin ziangh nyei mienh. Hnangv fin-saeng gorngv nor za'gengh haih longc jienv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng, yie fin-saeng guangc lauh deix oc, guangc ziangh hoc ndaauv deix. Laengz zingh fin-saeng. Fin-saeng mbuo duqv bun kuv ziangh hoc yiem naaiv dienx taaih, jaaix haic ziangh hoc yiem naaiv dienx taaih. Liuz nor mbuo mienh, mbuo jiu-baang mienh fai mv zeiz mbuo jiu-baang mienh, ziex norm hmuangv doic nyei mienh dongh buangh zuqc mv deix sic naaiv, fin-saeng guangc deix ziangh hoc bun, deix jaaix ziangh hoc bun mbuo. Naaiv za'gengh haiz benx maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc njaaux taux mbuo nyei hmuangv doic, oix njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv, fu'jueiv, mbuo ganh nyei doic, mbuo ganh nyei wuov juangc sin nyei mienh. Mv maaih haaix dauh guangc ziangh hoc daaih cuotv naaiv dienx taaih njaaux mbuo, mbuo mv zuqc mingh ndiev hei horngc fai mingh haaix ndau, ndau domh dorngx wuov zuqc mingh zueiz jienv wuov hoqc bun mienh njaaux mbuo, mv zuqc. Naaiv se yietc dauh fin-saeng dongh wuov za'gengh maaih cong-mengh, yaac Tin-Hungh longc caux cai-doix jauv daaih taux yiem naaiv dienx taaih njaaux taux mbuo nyei phone daaih yietv koi baqv mangc zunv daaih, kuv waac zunv daaih taux mbuo nyei biauv, taux mbuo nyei maengc. Se laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng camv haic oc. Nqa'haav laai fin-saeng maaih deix hiuv tipv fai? Maaih ndau wuov nyei, a'hneiv duqv caux jienv gorqv-kaeqv juangc gong zoux bun Tin-Hungh longc mbuo benx Tin-Hungh nyei jaa-sic hnangv. Mbuo mv haih zoux ganh nyungc. Mbuo maaih nyei ziangh hoc, maaih nyei qaqv, maaih nyei cong-mengh, mbuo daaih mv horpc zuqc gem hnangv Yesu mv gem jienv ninh ganh longc, taan bun ganh dauh. A'hneiv nyei taan bun mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc. Se laengz zingh fin-saeng camv, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun fin-saeng yaac caux fin-saeng nyei. Nor se nqa'haav laai nor mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv naaiv yie tov daux gaux fin-saeng, mbuo dingh tov daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh zieqc dorh zieqc meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aah, dongh meih zeix lungh zeix ndau, zeix ziangx, meih yaac zeix Aa^ndam, yaac zeix Ewaa bun ninh caux jienv ninh benx yietc norm hmuangv doic, benx i hmuangv, yaac maaih nzipc torngx daaih taux yie mbuo, daaih taux naaiv daaih yie mbuo dorh ziepc jienv Tin-Hungh. Ziouv aac, meih nyei Ging-Sou nyei waac za'gengh orn hnyouv, yaac mv benx mv daan bun yie mbuo ganh maaih hnamv doic hnangv. Meih Ziouv za'gengh bun meih Ging-Sou, meih nyei kuv waac daaih njaaux yie mbuo, yaac bun yie mbuo haih longc ziangh hoc duqv horpc caux yie mbuo nyei hnamv doic. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc meih ih muonz nyei ih ndorm nyei waac, ih ndorm nyei njaaux, ih ndorm nyei Ging-Sou za'gengh buatc longc jienv haic. Tov meih Ziouv tengx oc. Lengc jeiv nyei dongh wuov deix hnamv doic, dongh mbuo mv maaih ziangh hoc bun doic fai haaix zanc jiu tong, haaix zanc nzaeng jaax wuov deix mienh. Ziouv Tin-Hungh aac, bun deix mienh ninh mbuo hnamv doic za'gengh haih maaih wangc siangx, yaac laanh horh nor laanh, jiu tong laanh, yaac laanh tengx laanh, yaac laanh orn laanh nyei hnyouv, yaac maaih ziangh hoc longx duqv ceix laanh. Yie mbuo dorh ziepc jienv Tin-Hungh, yie mbuo gorngv ninh mbuo sienx fim se jiez gorn yiem ninh mbuo hnamv doic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo hnamv doic wangc siangx, ninh mbuo sienx fim caux Ziouv Tin-Hungh yaac wangc siangx jienv mingh. Yie mbuo dorh ziepc jienv Tin-Hungh, yie mbuo tov daux gaux weic deix mienh dongh ninh mbuo buangh kouv nyei jauv, kouv nyei sic mv douc qangx naaiv. Ziouv Tin-Hungh aac, mv gorngv nqa'haav muangx nyei mienh fai, yaac tov meih Ziouv tengx jienv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh fin-saeng ninh ganh bun ninh nyei kuv ziangh hoc dongh yiem naaiv dienx taaih, yaac bun kuv ziangh hoc caux yie mbuo muangx nyei mienh, yie mbuo fingx mienh, fingx norm-norm jiu-baang duqv muangx duqv haiz, za'gengh buatc longx haic. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziepc meih Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun fin-saeng ganh yaac caux ninh hnamv doic yietc zungv fih hnangv nyei, yaac caux ninh gong-bou yiem ceix mienh lunx mienh nyei bieiv yiem jiex ziex deic-bung wuov. Tov meih Ziouv yaac za'gengh ceix en ceix fuqv bun deix gong, bun deix mienh duqv ceix daaih henv nyei, benx yietc norm ndiouh, benx yietc norm gorn wuonv nyei, bun jiu-baang haih bangc duqv yiem wuov ndaangc nyei sic. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi ih ndorm yie mbuo duqv dingh njiec, ih muonz yie mbuo duqv dingh njiec. Tov meih Ziouv yaac caux yie mbuo dauh dauh muangx dienx taaih mienh dongh yiem, ceix mbuo dongh yiem oc. Ceix fu-sux bun yie mbuo, yie mbuo dorh ziepc hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh oc, fin-saeng, laengz zingh. Dieh norm leiz-baaix za'gengh maaih gaax ziangh hoc. Dieh norm leiz-baaix luoqc, saeng-nyeic, saeng-nyeic nor, mbuo aengx buangh. Yie duqv nyei oc, fin-saeng, yie duqv nyei. Saeng-nyeic nor, nzuonx daaih naaiv zingh maaiz daaih. Fin-saeng, baengh orn nyei oc, dingh dienx taaih. Bye bye mienh mbuox. Bye bye oc, bye bye mienh mbuox.